Mvuhˇ nyi kuˇ gaˇ yaˇ lehˬ, chehˇ sha chehˇ ve. Ok, chehˇ sha chehˇ lehˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon yaˇ, yaꞈ nyi chehˇ sha miˇ sha leh teˇ pawˆ Sydney awˬ hk'aw lo kawˆ a miˬ tcuh chehˇ ve pa taw, G'uiˬsha ve awˬ bon chiˇ mvuh yaˇ lehˬ, yaꞈ nyi g'awˬ, dehꞈ shaˍ maˇ teˇ shawˉ pehˍ, next week gaˇ ve dehꞈ shiˍ gaˇ ve chi mehˍ. Dehꞈ shiˍ gaˇ ve ve awˬ moˍ teˇ nyiˇ shehˆ naˇ miˇ shawˉ geh ve mehˍ. Kehˬ awˬ ngaˇ mvuhˇ hpi hpawˇ geh ve mehˍ. Teˇ ha pa teˇ ha pa rotate ve yaˇ, oˇ ve pehˬ yaˇ lehˬ, kehˬ liˇ nyi naˇ miˇ shawˉ laˇ gaˇ liˇ ca kaˇ g'awˬ leh maˇ lawˬ ve miˬ liˇ g'a ve chaw mehˍ mehˍ ve a. Oˇ ve kehˬ maˇ hkawˇ lu awˬ leh k'oˍ maˇ heˆ awˬ, oˇ hk'e te g'a yaˇ lehˬ, kehˬ maˇ hkawˇ maˇ mehˍ ve nyi k'oꞈ e oˇ hk'e oˇ hk'e ve lehˬ, kehˬ teˇ chaw mehˍ mvuhˇ k'o mvuhˇ k'o naˇ miˇ shawˉ mvuhˇ k'o ve mvuhˇ hpi liˇ lehˬ, naˇ miˇ shawˉ hk'e g'a zuhꞈ g'a zuhꞈ jaˇ naˍ lehˬ, maˇ geh mvuhˇ hpi hpawˇ la leh pa taw, hk'e ve mvuhˇ hpi ve next week ve one two three naˇ miˇ shawˉ laˇ k'oˆ g'a yaˇ lehˬ, a ve nyi teˇ hpaˍ-oˬ, a nyi a shaꞈ teˇ chi awˬ hk'aw lo lehˬ, Kaˇlaˇ bon maˬ teˇ g'aˇ k'oˆ sheˍ, life is knowing who you are k'oˆ sheˍ. A nyi a shaꞈ teˇ teˇ g'aˇ htaˇ nawˬ ngaˬ a shu le k'oˆ sheˍ, nawˬ g'a shiˍ law cuˇ mehˍ. Ngaˬ a shu le, nawˬ a shu le, mvuhˇ miˬ teˇ maˇ yeˇ jaˇ sheˍ. Nawˬ ngaˬ le k'oˆ sheˍ, nawˬ hk'a k'oˆ mehˍ nawˬ maˇ shiˍ ve, G'uiˬsha yawˇ dawˇ law laˬ sheˍ lehˬ purpose. G'uiˬsha yawˇ te tuˬ kanˉ cawˇ laˬ sheˍ a, nawˬ dawˇ law sheˍ te te viˉ tuˬ awˬ ceuˬ ha nawˬ maˇ te le awˬ ceuˬ. Hk'e maˇ hkawˇ nawˬ awˉ lawn maˇ shiˍ tuˬ bawˬ, ngaˬ le k'oˆ sheˍ lehˬ, ve a shaꞈ teˇ chi ngaˬ le k'oˆ a shu le le k'oˆ sheˍ, teˇ maˇ nawˬ awˬ hk'aw g'a shiˍ cuˇ mehˍ. Mvuhˇ miˬ teˇ maˇ nawˬ shiˍ lo kehˉ ve, G'uiˬsha cawˬ laˬ sheˍ kanˉ haˉ te nawˬ te g'a sheˍ ceh. Hk'e ve mvuhˇ teˇ maˇ lehˬ principle k'oˆ sheˍ lehˬ, te tuˬ awˬ hk'aˇ teˇ maˇ, ngaˬ nawˬ ngaˬ le k'oˆ sheˍ, teˇ maˇ a nyi awˬ hk'aw lo shiˍ ve, a nyi awˬ ve awˬ bon cawˬ sheˍ k'oˆ sheˍ. Life knowing who you are k'oˆ sheˍ is important principle. Because if you don't know who you are, you never be know who you supposed to be. Nawˬ hk'a k'oˆ mehˍ nawˬ maˇ shiˍ ve, nawˬ te kiˬ te cawˇ sheˍ nawˬ maˇ shiˍ awˬ ceh. And you never do what you been called to do. Leh G'uiˬsha nawˬ a kuˬ laˬ sheˍ awˬ ceh nawˬ maˇ te le awˬ ceh. Hk'e ve awˉ lawn ma ngaˬ le k'oˆ sheˍ teˇ maˇ ha, nawˬ awˬ hk'aw g'a shiˍ awˬ ceh. Hk'e ve chi ma awˬ liˇ nuˬ leh principle, nawˬ chi teˇ shiˍ ve ve, chi teˇ maˇ shiˍ leh k'oˆ ve G'uiˬsha kanˉ cawˬ laˬ sheˍ nawˬ maˇ te le awˬ ceh. Hk'e ve G'uiˬsha kanˉ cawˬ laˬ sheˍ te g'a tuˬ awˬ pon, ngaˬ le k'oˆ yaꞈ shu le. G'uiˬsha ngaˬ hk'oˆ te kuˬ laˬ sheˍ le le k'oˆ sheˍ ve teˇ yanˇ, nawˬ shiˍ ve la ceh hk'e ve G'uiˬsha pon kanˉ te ve la k'oˆ gaˇ ve le. Hk'e ve yaꞈ nyi taˍ leh oˇ suhˍ hpawˇ ve chi hk'aw lo ngaˬ le k'oˆ sheˍ teˇ maˇ ha, nawˬ shiˍ ve mehˍ. Teˇ pawˆ pawˆ a nyi maˇ shiˍ haw. Ngaˬ tuˬ te miˬ guiˬ chi htaˇ laˇ sheˍ naˍ lehˬ, ngaˬ a tuˬ te ca kiˇ sheˍ naˍ, a tuˬ te Yeˍsuˆ ngaˬ awˬ pon laꞈ hkanˍ suh sheˍ naˍ, ngaˬ awˬ lawn hkawehˇ cawˬ naˍ, ngaˬ ve purpose lehˬ, ngaˬ ve awˬ lawn awˬ tanˇ hkawehˇ cawˬ sheˍ naˍ, G'uiˬsha ngaˬ awˬ pon hkeh laˇ te laˬ sheˍ, laˇ hpanˍ laˬ sheˍ. Mvuhˇ teˇ cawˬ dawˇ mawˬ hk'e ve nawˬ shiˍ law. Oˇ G'uiˬsha ngaˬ dawˇ law sheˍ pa taw ngaˬ hpanˍ laˬ sheˍ law. Ngaˬ yawˇ pon kanˉ te tuˬ law, yawˇ ngaˬ pon hkanˍ suh laˬ sheˍ law. Ngaˬ teˇ nyi yawˇ geh k'oˆ tuˬ yawˇ ngaˬ awˬ pon laꞈ hkanˍ suh laˬ sheˍ law dawˇ ve, nawˬ nyi ma hk'aw lo a miˍ tuꞈ chehˇ leh hiˉ naˉ naˉ chehˇ maˇ g'a ce. G'uiˬsha pon kanˉ te gaˇ sheˍ, bon cawˇ yehˇ k'ai gaˇ sheˍ, ve awˬ chawˇ awˬ paˍ ha, ha daꞈ pehˇ la ve ce le leh G'uiˬsha ve awˬ lawn k'oˆ maˍ ve gaˇ ve ce lehˬ, hk'e ve, you should know who you are lehˬ, a nyi shiˍ cawˇ ce nawˬ a shu le k'oˆ ve. Oˇ hk'e a ve na teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ maˇ awˬ lawn k'oˆ maˍ gaˇ sheˍ g'awˬ, a teˇ nyi ngaˬ k'oˆ peˬ lehˬ, this week yaꞈ nyi taˍ leh, DC awˬ hk'aw lo nyi tanˇ gaˇ ve hpu hpu tanˇ lehˬ, a meh a teˇ nyi ngaˬ k'oˆ peˬ oˇ saˍ laˍ dawˇ kehˬ hehˉ ve ba yanˇ taˍ lo, a kanˉ maˇ cawˬ ce yehˬ hk'e ve bon yehˬ awˬ peˍ lo, naˆ bawˬ teˇ maˇ duˇ leh te yehˬ. Awˬ kawˇ htaˇ ve a kanˉ hku ve leh ke leh hku ve leh ke leh, yehˇ yaꞈ meh yehˇ sheˍ te htaˇ teˇ maˇ lo maˇ law yaꞈ kaꞈ ve pa taw, hpu bon yehˬ g'a leh law sheˍ yawˇ a meh. Hk'e ve naˆ bawˬ ve bon yehˬ peˍ lo naˆ bawˬ teˇ maˇ duˇ leh yehˇ hpu, hpu tanˇ cawˬ law sheˍ meh. Hk'e nyi lawˬ viˇ gaˇ leh dawˇ ve lehˬ, hpu tanˇ hkawehˇ ve meh. A meh yaˇ nyi te leh DC awˬ hk'aw lo hpu ve ngaˬ ha pehˍ sheˍ lehˬ, ngaˬ pehˍ ngaˬ hkawehˇ g'a liˇ hkeh a mawˬ oˇ ve saˍ laˍ dawˇ kehˬ te peˬ ve lehˬ, hk'e ve yawˇ laiˉ bon lo law sheˍ sheˍ hk'e ve shu liˇ shu te peˬ ve sheˍ lehˬ hk'e ve a nyi liˇ, a meh bon leh g'a geh ve lehˬ, mvuhˇ k'awꞈ hpawˇ liˇ paˇ kaꞈ ve lehˬ, hk'e ve nyi hpu tanˇ tanˇ gaˇ leh dawˇ ve, a meh te a pi meh liˇ liˇ tanˇ peˬ ve lehˬ, hk'e awˬ nawˇ ve teˇ g'aˇ liˇ tanˇ peˬ, a pi meh liˇ teˇ lo dawˬ pehˍ, 100 dollar pehˍ ve, hk'e ve lehˬ, hk'e ve awˬ nawˇ liˇ teˇ g'aˇ pehˍ ve, hk'e ve a mawˬ hkawehˇ g'a liˇ hkeh nyi k'awꞈ k'oˆ maˍ law lehˬ, hk'e ve Ngaˬ laˇ k'awꞈ hk'oˆ hpehꞈ ngaˬ shu peꞈ ve k'oˆ g'a yaˇ oˬ lehˬ, hkawehˇ g'a liˇ hkeh lehˬ, co nyi heˆ paˇ kaꞈ a ciˉ yaˇ. OK, yaꞈ nyi awˬ nuˉ awˬ ve lehˬ, teˇ paˇ kaꞈ tuˬ hkeh maˇ cawˬ maˇ cawˬ. Chi pa taw a nyi bon lawˬ tuˬ bon laꞈ sheˍ awˬ lawn chi ve htaꞈ ve g'aw leh a nyi bon teˇ geh lawˬ gaˇ yaˇ oˬ lehˬ. OK, bon lawˬ gaˇ sheˍ g'awˬ, i bon ca laˇ ve family lehˬ, yawˇ lehˬ yawˇ ve hpawˇ maˬ leh yawˇ ve yehˬ kaꞈ awˬ pon, yawˇ ve mehˬ shaˉ awˬ pon leh a pu pawˬ vawˬ e lehˬ, pawˬ vaˇ e, liˇ pawˬ vaˇ e k'o a yaˇ yawˇ surgery te leh chi biˇ surgery mehˬ. Hk'e le G'uiˬsha ve awˬ bon pa taw yawˇ yehˬ g'a k'awꞈ ve yoˬ lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon chiˇ mvuh te yaˇ. Hk'e yawˇ pawˬ maˇ heˆ teˇ hpaˍ awˬ pon, hk'e ve hpeꞈ awˬ pon lehˬ, hk'e na leh tawˇ ve awˬ pon leh a pi meh tiˆ awˬ pon leh a pi meh shehˍ lehˬ, a pu pawˬ dawˇ kehˬ liˇ surgery te k'awꞈ a yaˇ. Hk'e ve, bon pawˬ maˇ heˆ ve awˬ pa ve yehˬ awˬ lawn ve solution te g'a tuˬ pa ha kehˉ hk'ai g'a tuˬ awˬ pon, yehˬ a naˉ ve pa maˇ cawˬ tuˬ awˬ pon bon hk'a htaˇ gaˬ lawˬ ve lehˬ, hk'e ve awˬ nuˉ ve yehˬ chehˇ laꞈ sheˍ, naˆ g'awˇ leh hpehˇ bawˆ leh yehˬ chehˇ laꞈ sheˍ ve maˇ g'a bawˆ kehˬ sheˍ lehˬ, hk'e ve pawˬ maˇ heˆ leh yehˬ awˬ yanˇ teˇ hpaˍ k'oˆ daꞈ ve sheˍ lehˬ, ha lehˬ ha k'a k'ai sheˍ k'o ha lehˬ k'a k'awꞈ g'a tuˬ awˬ pon, hk'e ve i vehˉ meh moˍ nyi ma shiˍ pa ha cawˇ sheˍ k'oˆ sheˍ lehˬ, maˇ heˆ k'awꞈ ca yawˇ le laꞈ boˆ na sheˍ ceˇ. Hk'e ve chi teˇ hpaˍ awˬ pon G'uiˬsha chiˇ aꞈ ve ve lehˬ, hk'e awˬ nuˉ ve maˇ g'a bawˆ kehˬ sheˍ yawˇ chi cawˇ yaˇ leh chi teˇ hpaˍ awˬ pon le G'uiˬsha chiˇ aꞈ ve gaˇ yaˇ oˬ lehˬ, yaꞈ nyi leh G'uiˬsha nyi ve chehˇ leh ha sha tuˬ awˬ pon G'uiˬsha geh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve ve lehˬ k'oˆ lawˬ shaˍ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo chehˇ sheˍ ngaˬ hehˉ ve mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ngaˬ leh haꞈ shaˍ leh gaˬ sheˍ pa taw ngaˬ hehˉ a shaꞈ g'a te sheˍ, teˇ hkawˇ piˇ teˇ hkawˇ, teˇ ha pa piˇ teˇ ha pa, teˇ shiˍ piˇ teˇ shiˍ, teˇ pawˆ piˇ teˇ pawˆ, teˇ yanˇ piˇ teˇ yanˇ, a shaꞈ te tcuh sheˍ. Maˇ luˇ maˇ shiˉ leh nawˬ ngaˬ leh haꞈ shaˍ leh ca tawˇ feˇ de a sheˍ pa taw, a shaꞈ g'a te chehˇ sheˍ pa taw nawˬ ve awˬ bon chiˇ mvuh sheˍ yaˇ-oˬ. Mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, teˇ shiˍ maˇ awˬ hk'aw lo nawˬ ngaˬ leh haꞈ shaˍ leh gaˬ sheˍ pa taw, maˇ luˇ maˇ shiˉ la yaꞈ nyi shiˍ nyi awˬ hk'aw lo k'awꞈ g'a miˬ sheˍ liˇ nawˬ ve awˬ bon chiˇ mvuh sheˍ yaˇ-oˬ. Nawˬ ngaˬ leh haꞈ shaˍ leh gaˬ sheˍ liˇ ngaˬ hehˉ awˬ miˬguiˬ shawˍ yaˇ hpehꞈ ve pa taw, venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ ve pa taw leh nawˬ ve a loꞈ maˇ cawˇ nyi hk'aˇ maˇ suh sheˍ. Uˉ yaw dawˇ te sheˍ awˬ ceuˬ cawˇ ve cawˇ hkeh sheˍ yaˇ-oˬ. Ngaˬ hehˉ perfect maˇ hpehꞈ, mvuhˇ naw pa nawˬ mawˬ sheˍ sheˍ yaˇ. Mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, teˇ shiˍ maˇ awˬ hk'aw lo uˉ yaˇ dawˇ yaˇ sheˍ awˬ ceuˬ cawˇ nawˬ venˇbaˆ hpehˇ leh yaꞈ nyi nawˬ heˍ gaˇ sheˍ awˬ to nyi ma cawˬ ha dawˇ hk'aˇ, nawˬ yaˇ paˍ nawˬ yaˇ miˇ hpehꞈ leh nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo chehˇ la leh hk'aˬ htaˇ le nawˬ htaꞈ chiˇ mvuh kiꞈ sheˍ, nawˬ yaˇ nawˬ duˇ hpehꞈ g'a tuˬ awˬ pon chaw pu chaw kehˬ leh shiˍ k'ai shiˍ k'ai leh gaˬ sheˍ. Yaꞈ nyi mvuhˇ naw pa G'uiˬsha bon lawˬ tuˬ liˇ hk'a pehˇ cawˇ sheˍ, nawˬ mawˬ sheˍ sheˍ yaˇ-oˬ, bon piˇ laꞈ sheˍ g'awˬ piˇ sheˍ yaˇ-oˬ, maˇ bon kiꞈ chaw hk'a pehˇ cawˇ sheˍ yaˇ-oˬ. Mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, chi ve awˬ hk'aw lo nawˬ ve laꞈ k'awꞈ chi vaˇ viˇ leh yehˬ awˬ hk'aw lo luˬ sheˍ sheˍ, pa ha cawˇ sheˍ sheˍ, ponˬ k'ai mehˉ k'ai leh na sheˍ sheˍ, hkehˇ g'a tuˬ awˬ pon leh, viˇ a lo chaw ve te yaˇ leh k'a k'ai leh ha leh k'a k'awꞈ tuˬ awˬ pon, mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, hk'a peu-eˬ nawˬ laꞈ k'awꞈ hk'aw chiˇ aꞈ sheˍ sheˍ mehˍ. Nawˬ uˉ peunˍ haꞈ shaˍ leh shiˍ k'ai shiˍ k'ai leh gaˬ ve sheˍ. Mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, leuˬ leh lawˬ gaˇ sheˍ. Yaꞈ nyi maˇ g'a bon kiꞈ sheˍ. Yehˬ lo chehˇ leh na sheˍ sheˍ, mawˇ vehꞈ kehˉ vehꞈ leh nehˉ mawˇ vehꞈ zuhꞈ sheˍ sheˍ, chaw liˇ chaw hiˍ yaˇ-oˬ, mvuhˇ naw pa G'uiˬsha htaˇ lo nawˬ awˬ bon naꞈ ve sheˍ. Nehˉ mawˇ vehꞈ chehˇ sheˍ, doctors, nurses teˇ hpaˍ yehˬ htaˇ lo nawˬ awˬ bon naꞈ ve leh, yehˬ liˇ maˇ luˇ maˇ shiˉ chehˇ sha miˇ sha leh chaw na na shiˍ yaˇ hkeh nehˉ mawˇ haꞈ shaˍ g'a tuˬ awˬ pon, yehˬ yehˬ liˇ nawˬ uˉ peunˍ haꞈ shaˍ leh shiˍ k'ai shiˍ k'ai leh gaˬ ve sheˍ. A meh ma miˇ a shu shaꞈ sheˍ sheˍ liˇ nawˬ mawˬ nawˬ sheˍ sheˍ yaˇ-oˬ. Hk'aw liˇ nawˬ a loˍ cawˇ nyi hk'aˇ suh nawˬ kehˉ hk'ai ve sheˍ, pa ha yuˬ bon ve sheˍ, daꞈ sheˍ chaw ha yuˬ taˉ leh, maˇ daꞈ sheˍ chaw ha nawˬ yuˬ yaꞈ ve leh, yehˬ ve mvuhˇmiˬ yaˇ uˉ peunˍ g'a tuˬ awˬ pon nawˬ bon naꞈ leh shiˍ k'ai shiˍ k'ai leh gaˬ ve sheˍ. Mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, leuˬ leh lawˬ gaˇ sheˍ yaˇ meh yaˇ nyi ngaˬ hui liˇ bon geh shiˍ teˇ yanˇ htaˇ can completely 100% geh maˇ g'a sheˍ. 25% geh sheˍ sheˍ awˬ hk'aw lo liˇ, leuˬ leh maˇ mvuh taˇ ve 50, maˇ mvuh taˇ 100% geh g'a tuˬ awˬ pon liˇ mvuhˇ naw pa nawˬ geh lawˬ k'awꞈ sheˍ sheˍ yaˇ. A meh ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo naˆ tsuhˇ hkeh nehˉ g'a sha leh teˇ g'aˇ le le naˆ tsuhˇ sha piˇ teˇ yanˇ htaˇ a naꞈ ngaˬ hehˉ maˇ g'a leh ngaˬ hehˉ a naꞈ g'a g'a tuˬ awˬ pon liˇ awˬ hk'aˇ cawˬ sheˍ yaˇ. Nawˬ ngaˬ hehˉ teˇ g'aˇ le geh chehˇ shiˍ k'ai shiˍ k'ai leh gaˬ sheˍ leh lawˬ k'awꞈ sheˍ yaˇ. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hehˉ haꞈ jaˇ pa taw nawˬ ve Yaˇ hpu tiꞈ miˬguiˬ htaꞈ la leh ngaˬ hehˉ awˬ pon laˇ hkanˍ suh sheˍ. Hk'a yuˬ sheˍ chaw leh leh awˬ pon nawˬ awˬ suhˍ g'a sheˍ sheˍ. A meh awˬ pa ve laꞈ yaꞈ hpawˇ chehˇ pa taw teˇ cawˇ sheˍ G'uiˬsha ca g'a sheˍ pa taw leh nawˬ ve awˬ bon chiˇ mvuh sheˍ yaˇ. Continue nawˬ a yuˬ sheˍ maˇ g'a hpaˆ tuˬ awˬ pon nawˬ awˬ bon naꞈ shiˍ k'ai shiˍ k'ai leh gaˬ sheˍ. Mvuhˇ naw pa G'uiˬsha, yaꞈ nyi ngaˬ hui liꞈ bvuhꞈ yehˬ cawˬ e la leh, maˇ maˇ liꞈ hkawehˇ la liꞈ hkeh bvuhꞈ law sheˍ shiˍ yaˇ. Nawˬ ngaˬ hui geh chehˇ sheˍ, ngaˬ hui geh uˉ peunˍ sheˍ. Yaꞈ nyi hk'a oˇ hk'a yaw hk'a dawˇ hk'a te tuˬ leh leh hpaˍ, nawˬ ve a loˍ cawˬ nyi hk'a shaˍ leh oˇ g'a yaw g'a dawˇ g'a te g'a tuˬ, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le htaˇ awˬ bon naꞈ shiˍ kaꞈ shiˍ kaꞈ leh ga sheˍ. Yaꞈ nyi miˬguiˬ chi htaꞈ hk'aˬ hk'e te lo bon geh ga sheˍ awˬ ti le geh maˇ ga sheˍ awˬ ti le cawˬ yaw e geh le nawˬ uˉ peunˍ ha shaˍ leh, shiˍ kaꞈ shiˍ kaꞈ leh ga ve sheˍ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ ve awˬ meh cuˇ sheˍ k'o lo mvuhˇ naw pa nawˬ geh bon lawˬ leh chehˇ sheˍ yaˇ. Oˇ hk'e a meh a nyi hpu tanˇ lehˬ, tanˇ laꞈ sheˍ G'uiˬsha haꞈ chehˇ a ve lehˬ, hpu tanˇ tanˇ laꞈ sheˍ G'uiˬsha chehˇ a ve gaˬ yaˇ. Ok, yaꞈ nyi a mi teˇ nyi kuˉ laꞈ sheh hk'a gaˬ liꞈ hkawˇ teˇ maˇ ka leh G'uiˬsha chehˇ ve ve lehˬ, chi ve liꞈ part of service liꞈ hkawˇ ka leh, chi liꞈ G'uiˬsha chiˇ mvuh chiˇ aꞈ chehˇ pa taw leh liꞈ hkawˇ teˇ maˇ shu a hk'aw pehꞈ sheˍ leh ka, ka leh k'oˆ ve pa taw a nyi ka leh G'uiˬsha chiˇ mvuh ve gaˬ yaˇ-oˬ lehˬ, yaꞈ nyi liꞈ hkawˇ ka tuˬ naˍ beˬ 34 leh teˇ maˇ haꞈ ka ve 34. 34 leh, teˇ g'aˇ pehꞈ nyi, teˇ geh tuˬ leh yawˇ yawˇ yaꞈ G'uiˬsha chehˇ ve sheˍ liꞈ hkawˇ maˇ ka sheˍ liꞈ mvuh jaˇ ve leh G'uiˬsha maˇ g'a chiˇ mvuh sheˍ. Tuˬ yehˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ bon chiˇ mvuh yaˇ yaꞈ nyi shu jawˇmawˇ a hk'aw pehꞈ ve pa taw, teˇ geh ka sheˍ leh Yawˇ dawˇ miˇ lo co co chehˇ tuˬ yoˬ. Yawˇ te laˇ ve awˬ pon yawˇ bon htaꞈ chiˇ mvuh sheˍ. Yawˇ hk'aˇ maˇ daꞈ ve htaꞈ hto piˇ-oˆ. Yawˇ mehˆ g'uˇ suhˍ lo mehˆ g'uˇ hpawˇ leh bon lawˬ htaˇ, yawˇ htaꞈ nyi ma hk'aw lo keu sheˍ. A meh, Liꞈ hpu teˇ tawn g'aw ngaˇ ve lehˬ, Liꞈ hpu awˬ tuˬ yaˇ nyi Luˉkaꞈ liꞈ awˬ hk'aw lo cawˇ sheˍ law leh, Luˉkaꞈ liꞈ 13 leh, Luke chapter 13, verse 6 to 9. Luˉkaꞈ 13 leh, kaꞈ naˉ nehˬ 6 ma te leh 9 leh awˬ hk'aw lo, liꞈ mehˆ naˍ baꞈ 238. Chaw htaˇ lo awˬ lawn maˇ k'oˆ laˬ sheˍ, awˇ shiˍ maˇ nawˇ che, a kuˇ ceh awˬ lawn tawˇ pa haˉ te laˬ sheˍ. Kaꞈ naˉ nehˬ 6 ma k'oˆ sheˍ, oˇ htaˇ yawˇ tawˇ pa haˉ te maˍ leh k'oˆ che, chaw teˇ g'aˇ lehˬ yawˇ ve hko awˬ hk'aw lo hk'a laˬ sheˍ, a kuˇ ceh teˇ ceh cawˬ sheˍ yaˇ. A kuˇ ceh oˇ ve htaꞈ yawˇ awˇ shiˍ ca ngawˬ a sheˍ liˇ maˇ mawˬ. Hk'e te leh hko haꞈ shaˍ shehˍ hpaˇ htaꞈ yawˇ k'oˆ ve che, shehˆ hkawˇ hk'a gaˬ a kuˇ ceh chi htaꞈ ngaˬ awˬ shiˍ ca ngawˬ a sheˍ liˇ maˇ mawˬ. Awˬ ceh chi htaꞈ htawˆ hk'a loˬ. Aˬ htoꞈ te leh miˬguiˬ htaꞈ chehˇ kiˇ hkeh a te peꞈ ve che le leh k'oˆ ve che yaˇ-oˬ. Hko haꞈ shaˍ shehˍ hpaˇ k'awꞈ k'oˆ che, Jawˇmawˇ-oˬ, chi teˇ hkawˇ taˍ laˬ ngawˬ sheˍ. Awˬ hk'e peˬ lo ngaˬ hk'a caw zuhˇ duˇ sheˍ viˉ leh hkiˇ yiˇ kehˬ viˉ g'aw shaˍ. Awˬ hk'aˇ nawˬ awˬ shiˍ kawˆ nawˇ ve daꞈ sheˍ yaˇ. Hk'e maˇ hkawˇ awˬ shiˍ maˇ nawˇ ve, nawˬ tawˆ hk'a hpehꞈ sheˍ yaˇ-oˬ leh yawˇ htaꞈ k'oˆ ve sheˍ yaˇ-oˬ. Luke chapter 13, verse 6 through 9, it said, Then he told his parable, A man has a fig tree growing in his vineyard, and went to look for fruit on it, but did not find any. So he said to the man who took care of vineyard, For 3 years now I have been coming to look for fruit on this fig tree and haven't found any. Cut it down. Why should you use up the soil? Sir, the man replied, Leave it alone for one more year, and then I will dig around it and fertilize it. If it bears fruit next year, fine. If not, then cut it down. Yaˇ nyi a nyi Liꞈ hpu g'aw laˬ sheˍ lehˬ, Luˉkaꞈ 13 leh 6 ma te leh 9 leh awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ tawˇ pa haˉ te leh maˍ laˬ sheˍ, a nyi g'a shiˍ sheˍ yaˇ leh. Yaˇ nyi awˬ lawn ma a nyi dawˇ gaˇ sheˍ g'awˬ, What causes unfruitfulness? What causes unfruitfulness? K'oˆ sheˍ, aˬ htoꞈ ma pa taw awˬ shiˍ maˇ nawˆ sheˍ le? Leh k'oˆ teˇ maˬ dawˇ ma meh. Aˬ htoꞈ ma pa taw leh awˬ shiˍ maˇ nawˆ sheˍ le? What causes unfruitfulness? Awˬ shiˍ maˇ nawˆ sheˍ. Teˇ pawˆ htaˇ, Kaˇlaˇ chaw teˇ g'aˇ cawˬ ve, a ca bon maˍ e k'oˆ sheˍ. Kaˇlaˇ teˇ g'aˇ ce yawˇ newspaper publisher k'oˆ sheˍ leh, newspaper te sheˍ hpaˇ, yawˇ ve business successfully, yawˇ ve kanˉ ve iˍ laˇ mvuh laˇ sheˍ cawˬ sheˍ yaˇ leh, hk'e maˇ hkawˇ teˇ nyi htaˇ leh, yawˇ ve business ve shut down te ve ce. Awˬ k'oˍ htaˇ successful iˍ laˇ mvuh laˇ hk'e maˇ hkawˇ teˇ nyi htaˇ shut down te ve hk'e te leh, shu reporter lehˬ, report teˇ hpaˍ k'ai leh yawˇ na yaꞈ htoꞈ te leh nawˬ ve kanˉ chi ve successful a meh shut down te le ve, hkuˆ ve sheˍ le k'oˆ na ve teˇ yanˇ htaˇ, Oˇ ngaˬ te kiˬ te cawˇ ve shu kuˬ maˇ hk'oˆ maˇ na leh maˇ te yaˇ pa taw leh, shu shut down a shu k'oˆ ve sheˍ. Yawˇ ve shut down company ve lehˬ newspaper te shut down sheˍ awˬ ceuˬ g'a mawˬ yaˇ-oˬ leh, miˬguiˬ chi htaˇ lo a ve na bon saˍ laꞈ k'oˆ sheˍ, this can be happen to churches as well. Miˬguiˬ chi htaˇ lo chi ve yaˇ hk'a shuˍ a church le, awˬ shiˍ maˇ nawˇ ve church ve hoˉ tehꞈ viˉ awˬ ceuˬ mehˍ shaˍ tiꞈ taˍ ce. Yeˍsuˆ ve awˬ lawn ha cuˇ leh te sheˍ mehˍ leh, naˍ taw ca k'awˇ te sheˍ church hk'a pehˇ cawˇ ce miˬguiˬ chi htaˇ lo. Teˇ nyi mehˆ teˇ nyi ve shut down ce, teˇ nyi mehˆ teˇ nyi ve it cannot go on any further. K'ai maˇ g'a ce, hoˉ tehꞈ ve ce. Awˬ lawn ve awˬ shiˍ maˇ nawˇ sheˍ bon yehˬ pa taw leh hoˉ tehꞈ ve ce, cawˬ sheˍ bon yehˬ chi maˇ jaˇ ce. And sadly it is happening to a lot of them. Lehˬ, miˬguiˬ chi htaˇ maˇ jaˇ. Church teˇ maˇ jaˇ ce ca k'oˆ maˇ piˇ, a lot of church ce mehˍ miˬguiˬ chi htaˇ lo hkeh hpehꞈ ve lehˬ. Awˬ lawn ve nawˬ kiˬ nawˬ tcuhˉ teˇ kiˬ teˇ cawˇ maˇ te chehˇ pa taw leh, G'uiˬsha bon yehˬ close te ve ce mehˍ. God created us for His purpose. It is our responsibility to discover and fulfill the purpose. G'uiˬsha a nyi a hpaˍ laˬ sheˍ yaˇ ce, a nyi naˍ hti yuˬ leh a yiˇ yuˬ leh hkeh neˉ g'a te leh g'a te tuˬ awˬ pon leh fulfill lehˬ, G'uiˬsha yawˇ cawˬ laˬ sheˍ a pehˬ biˇ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha yawˇ nawˬ leh ngaˬ kanˉ cawˬ laˬ sheˍ mehˍ. Fulfill te laˬ sheˍ mehˍ. Fulfill te tuˬ nawˬ leh ngaˬ te laˬ sheˍ a nyi responsibility g'a cawˬ lawˬ. Uˇ hkeh mehˉ ve G'uiˬsha yawˇ shut down ce, there is a reward if we do, and there will be a punishment if we do not. G'uiˬsha cawˬ laˬ sheˍ a purpose ve a nawˬ hkeh neˉ g'a te chehˇ ve is reward. Laˇ shawˍ g'a law ce, gift g'a ce, awˬ bon g'a law ce, lehˬ blessing g'a ce, awˬ bon awˬ shiˍ na ce. Hkeh maˇ k'oˆ G'uiˬsha cawˬ laˬ sheˍ a kanˉ maˇ te ve result will be punishment. G'uiˬsha ciˍ yanˍ ce mehˍ. That's two choices. Nyiˇ maˇ leh mehˍ yawˇ leˇ laˬ sheˍ. G'uiˬsha cawˬ laˬ sheˍ kanˉ hkeh neˉ cuˇ caˇ leh purpose ve a fulfill te g'a tuˬ g'a te chehˇ ve, G'uiˬsha nawˬ ha reward te g'a sheˍ. Awˬ bon na ce laˇ shawˍ pehˍ ce. Hkeh maˇ k'oˆ G'uiˬsha cawˬ laˬ sheˍ kanˉ maˇ te leh naˍ taw ca k'awˇ te leh a shaꞈ te chehˇ ve, God will punish you. G'uiˬsha nawˬ ha ciˍ yanˍ ce mehˍ. Chi ve nyiˇ maˇ leh mehˍ, God reward you or God will punish you. That's two things only. Hell and heaven leh, heaven and hell leh hk'e leh, reward or punishment nyiˇ ceuˬ cawˬ ve. Hk'e ve a nyi te cawˇ ce bawˬ, G'uiˬsha yawˇ ve cawˬ laˬ sheˍ purpose a nyi te chehˇ la k'oˆ ve lehˬ, we shall fruitful or unfruitfulness. A nyi awˬ shiˍ awˬ nu nawˬ viˇ gaˇ laˇ lehˬ, maˇ heˆ leh awˬ shiˍ awˬ nu maˇ nawˬ viˇ gaˇ laˇ. Fruitfulness or unfruitfulness. Awˬ shiˍ awˬ nu hk'a pehˉ nawˬ viˇ gaˇ laˇ, mehˉ ve awˬ shiˍ awˬ nu maˇ nawˬ viˇ gaˇ ce. That is the question. Yaꞈ nyi na tuˬ awˬ lawn ve mehˍ. Awˬ shiˍ awˬ nu hk'a pehˉ nawˬ viˇ gaˇ laˇ, mehˉ leh maˇ nawˬ viˇ gaˇ laˇ lehˬ, aˬ htoꞈ ma pa taw leh a nyi awˬ shiˍ maˇ nawˬ sheˍ le. Let's talk about causes unfruitfulness for those who are unfruitfulness. A nyi awˬ hk'aw lo ngaw e te htaˇ, awˬ shiˍ maˇ nawˬ e chaw teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma pa taw leh awˬ shiˍ maˇ nawˬ sheˍ, a nyi ngaw ve ce teˇ geh lehˬ, teˇ maˬ awˬ hk'aw lo, they had no roots. Awˬ chi maˇ cawˬ yaˇ pa taw leh, awˬ shiˍ maˇ nawˬ ce, no roots. Roots k'oˆ ve awˬ chi lehˬ, chaw Maꞈhtehˍ liˇ 16 ma te leh 6 ma awˬ hk'aw lo g'aw maw shaˍ lehˬ, Maꞈhtehˍ 16 ma te 6 ma awˬ hk'aw lo hk'aw k'oˆ laˇ na. Maꞈhtehˍ 13 leh, Maꞈhtehˍ 13 leh te leh 6 ma awˬ hk'aw lo, Matthew 13:6 awˬ hk'aw lo k'oˆ laˇ sheˍ. Awˬ yeˇ oˇ ve teˇ hpaˍ awˬ giˬ maˇ nawˆ sheˍ pa taw, mvuhˇ nyi tawˆ htaˇ hawˬ jaˇ chiˇ jaˇ leh, nawˬ k'ai go k'ai sheˍ yaˇ-oˬ. Awˬ giˇ oˇ ve maˇ naˉ sheˍ, shallow hpehꞈ sheˍ. Awˬ htaˇ leh ca chehˇ sheˍ, maˇ cuˇ lo maˇ naˉ chehˇ pa taw leh, shallow hpehꞈ pa taw leh, deep down to the ground maˇ te, awˬ htaˇ leh ca chehˇ pa taw leh, mvuhˇ nyi tawˆ e te htaˇ chiˇ jaˇ te yanˇ htaˇ, awˬ yiˇ suh ve mehˍ. Awˬ yiˇ suh ve, awˬ yiˇ suh lo gaˇ ve awˬ shiˍ awˬ nu to maˇ hpehꞈ ve lehˬ, awˬ yiˇ liˇ suh awˬ shiˍ liˇ maˇ nawˬ sheˍ. Aˬ htoꞈ te leh awˬ giˇ maˇ naˉ chehˇ pa taw leh, mvuhˇ nyi tawˆ e te htaˇ hawˬ chiˇ jaˇ leh suh ve sheˍ ce lehˬ, but they soon withered beneath the sun and died because the root are no nourishment. We have not lehˬ, awˬ giˇ maˇ naˉ sheˍ. A nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo a ve na teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ giˇ naˉ chehˇ laˇ maˇ g'a naˉ, awˬ giˇ ve root lehˬ, root maˇ cuˇ lo awˬ hk'aw lo pehˉ naˍ mehˉ te chehˇ laˬ mehˉ leh, awˬ htaˇ leh ca chehˇ chehˇ laˬ. Awˬ htaˇ leh chehˇ chehˇ ve, mvuhˇ cha chiˆ teˇ yanˇ htaˇ suh ve law mehˍ. Mvuhˇ cha chiˆ chi hk'oˆ chi awˬ, nawˬ ve awˬ chi yonˍ sheˍ maˇ cawˇ lo chi lo, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo maˇ chehˇ ve pa taw leh, beˇ sheˍ lehˬ, beˇ sheˍ, lawˇ sheˍ, tuꞈ hkanˍ sheˍ, mvuhˇ haw g'i baˇ e a miˍ g'i baˇ e la e teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ Yeˍsuˆ aꞈ chiˇ baˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ maˇ yonˍ. Chi pa taw leh Yeˍsuˆ maˇ yonˍ ve, nawˬ ve awˬ shiˍ nawˬ tuˬ awˬ hk'aˇ maˇ cawˬ. Lehˬ Yeˍsuˆ g'a yonˍ ve sheˍ, Yeˍsuˆ yonˍ htaˇ awˬ shiˍ maˇ maˇ nawˇ a sheˍ lehˬ, Yeˍsuˆ k'oˆ sheˍ, yawˇ awˬ vaˇ lehˬ, yawˇ awˬ cehˬ a nyi awˬ kaˍ yawˇ maˇ tcuh nawˇ ve, awˬ ve awˬ kaˍ ve suh ve sheˍ, suh ve tawˇ hk'a leh, a miˍ hk'aw to leh, tehꞈ tcuh tehꞈ tcuh leh a miˍ hk'aw baˆ tuˬ k'oˆ sheˍ, a nyi sheˍ Yoˇhanˬ 15 ma awˬ hk'aw lo lehˬ, hk'e ve Yeˍsuˆ maˇ yonˍ ve pa taw leh, beˇ lawˇ hpehꞈ bawˬ dawˇ a leh teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ Yeˍsuˆ chiˇ baˆ ve sheˍ. Lehˬ miˇ hk'aˇ k'oˆ meh ve sheˍ, miˇ hk'aˇ k'oˆ meh oˇ yaw dawˇ te leh Yeˍsuˆ maˇ ca, miˇ hk'aˇ ve a loˍ leh, miˇ hk'aˇ ve sha paw tawˇ leh, miˇ hk'aˇ ve dawˇ law tawˇ leh, nawˬ awˬ hk'aw lo kehˬ pa taw leh, co a hpawˇ awˬ g'aˇ nuˇ ve sheˍ, awˬ chi maˇ na sheˍ, awˬ htaˇ leh ca chehˇ ve pa taw. A nyi Hkriꞈ yaˇ k'oˆ sheˍ awˬ bon yaˇ te sheˍ leh a mehˍ ve haw mvuh jaˇ ve pa taw leh, awˬ chi maˇ cawˇ yaˇ gaˇ ceh ceh, pehˉ naˍ mehˉ yaˇ ve, hk'e ve a htoꞈ te ve mvuhˇ haw g'i baˇ kaꞈ a htoꞈ te te la le, nawˬ maˇ k'oˆ mehˍ, nawˬ hk'aˬ htaˇ le yiˬ chehˇ sheˍ, yiˬ chehˇ chehˇ pa taw leh, awˬ shiˍ hk'a pehꞈ nu nawˇ a sheˍ mehˍ. Hk'e ve a nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ shiˍ nawˇ cawˇ sheˍ laˇ. The root like a foundation when we build a house. Root k'oˆ sheˍ awˬ chi k'oˆ yaw yehˬ te teˇ yanˇ htaˇ yehˬ te yaˇ shuˍ yaw yehˬ hkawˇ dawˬ haꞈ lehˬ, yehˬ hkawˇ dawˬ shuˍ ce lehˬ, a strong foundation we have not to fear any winter storm. A nyi yehˬ te teˇ yanˇ yehˬ hkawˇ dawˬ pehˉ naˍ mehˉ leh pehˉ iˍ mehˉ tuˬ kehˬ la ve, nawˬ k'oˆ tuˬ maˇ loˍ haw. Mvuhˇ haw g'i baˇ a htoꞈ lehˬ, hurricane a htoꞈ, stormy a htoꞈ la le, nawˬ k'oˆ tuˬ maˇ loˍ. Awˬ ceuˬ maˇ nawˬ awˬ naˍ maˇ duˇ kehˬ pa taw nawˬ k'oˆ tuˬ maˇ loˍ ce. A weak foundation ought to be feared because the windstorm will knock your house down. Hk'e maˇ k'oˆ nawˬ yehˬ te laˬ sheˍ, weak te ve lehˬ awˬ g'aˇ nuˇ leh hk'e neˇ maˇ tuˬ te a ve nawˬ k'oˆ tuˬ loˍ yaˇ. Awˬ ve mvuhˇ haw g'i baˇ la e teˇ yanˇ htaˇ nawˬ ve yehˬ haꞈ knock down, nawˬ ve yehˬ haꞈ push te sheˍ leh against la te sheˍ, nawˬ ve yehˬ shaˍ ve yaˇ. Hk'e ve foundation k'oˆ sheˍ, yehˬ te teˇ yanˇ yehˬ hkawˇ dawˬ pehˉ naˍ mehˉ g'a duˇ kehˬ sheˍ. A ceh ceh leh ca duˇ kehˬ la ve te maˇ g'a haw. Mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ la e teˇ yanˇ htaˇ shaˍ ve sheˍ awˬ ceuˬ a nyi g'a shiˍ shiˍ yaˇ lehˬ, the fruit tree also many roots, small roots and big roots. Ciˇ shiˍ ceh awˬ hk'aw lo ciˇ shiˍ ceh cawˇ k'oˆ ve lehˬ, root hk'a pehˍ cawˇ ve, awˬ chi hk'a pehˍ cawˇ ce, awˬ chi nu liˇ cawˇ leh awˬ chi nu liˇ hk'a pehˍ cawˇ ve ce. Awˬ chi nu teˇ maˇ ve g'a geh lo maˇ cawˇ lehˬ, awˬ chi nu teˇ hpaˍ ve awˬ jaˇ awˬ ceuˬ te ce. Chi ve ciˇ shiˍ ceh ve awˬ hk'aˇ lehˬ, hk'e hpehꞈ shiˍ lehˬ, awˬ nu liˇ cawˇ leh awˬ nu liˇ awˬ chi cawˇ ce. The root ought to be going down very deep, deep down where the sun not able to hurt the plant. Awˬ chi hk'e neˇ g'a geh lo ceh maˇ cawˇ lo, mvuhˇ cha la leh yawˇ ve plant awˬ yeˬ neˇ ve maˇ g'a shaw tuˬ awˬ pon awˬ chi maˇ cawˇ g'a geh leh, aꞈ kaˉ cawˇ kuiˬ lo maˇ lo g'a chehˇ lo ce mehˍ, maˇ lo aꞈ kaˉ g'a shaw chehˇ lo ce. Mvuhˇ cha cha le, awˬ ceh ve maˇ nawˬ tuˬ maˇ sha tuˬ maˇ shaw tuˬ awˬ pon yawˇ kaꞈ g'a te chehˇ la. Maˇ cawˇ g'a geh la. Awˬ htaꞈ hpawˇ leh chehˇ chehˇ ve maˇ hpehꞈ lehˬ, mvuhˇ cha la e teˇ yanˇ htaˇ chiˇ leh suh ve sheˍ yaˇ oˬ k'oˆ sheˍ. Therefore, the root are started getting some nourishment, and what soon or very soon it will be produced some amazing fruits. Nawˬ hk'e te teˇ yanˇ htaˇ ngawˬ laˬ ngawˬ, yawˇ awˬ chi na jaˇ sheˍ pa taw leh, maˇ suh sheˍ awˬ hk'oˆ ngawˬ laˬ ngawˬ ce awˬ shiˍ pehˉ maˇ mehˉ hk'e neˇ nawˬ leh, awˬ shiˍ sha caˇ sheˍ. Nawˬ liˇ sha caˇ leh shu aꞈ le g'a piˇ sheˍ awˬ ceuˬ a nyi cawˬ tuˬ yaˇ lehˬ, chi ve awˬ ciˇ shiˍ ceh ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ, ciˇ shiˍ ceh ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ hk'e hpehꞈ sheˍ yaˇ oˬ lehˬ, a nyi a meh dawˇ tuˬ awˬ, we are aware of unfruitfulness of fruitfulness in the life each and every one. A meh a nyi dawˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ciˇ shiˍ ceh ve awˬ hk'aˇ hk'e hpehꞈ hk'e maˇ hk'aˇ nawˬ leh ngaˬ a viˉ nyi teˇ hpaˍ, fellow Christians, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ, nawˬ awˬ shiˍ awˬ nu awˬ shiˍ nawˬ ve g'a maˇ jaˇ tuˬ hpehꞈ ve gaˬ laˬ maˇ heˆ leh, awˬ shiˍ maˇ nawˇ sheˍ awˬ ceuˬ nawˬ awˬ hk'aw lo cawˬ ve gaˬ sheˍ teˇ g'aˇ le le chi ve a nyi question te leh a nyi hk'e te dawˇ ngawˬ ce leh, chi ve lehˬ a yiˇ iˍ jaˇ e ce mehˍ. Root awˬ chi k'oˆ yaˇ a yiˇ iˍ jaˇ sheˍ awˬ ceuˬ teˇ maˇ hpehꞈ yaˇ oˬ. A nyi awˬ chi lehˬ, the root are weak, not able to produce the fruit. Awˬ chi awˬ g'aˇ nuˇ ve awˬ shiˍ teˇ hpaˍ nawꞈ maˇ g'a ce mehˍ. Awˬ g'aˇ g'a heh ve ce yaˇ-oˬ. Yeˍsuˆ yawˇ tawˇ pa haˉ te k'oˆ ce, the parable Jesus was making, Luke 13:16 k'oˆ ce, tawˇ pa haˉ te laˬ te a chi ve a nyi g'awˬ ce leh, yawˇ hko teˇ maˇ cawˬ ce. Hko teˇ maˇ cawˬ ce awˬ hk'aw lo chaw teˇ g'aˇ haꞈ fawˍ tcuh ve laˬ ce. Fawˍ tcuh ve laˬ ce, yawˇ awˬ shehˍ hpaˇ k'oˆ ve, taking care te leh, hk'e te yawˇ hk'aˬ htaˇ le nyi g'awˬ ce, shehˆ hkawˇ gaˬ ce hko ve awˬ hk'aw lo ce ve, a kuˉ ceh teˇ maˇ cawˬ ce, awˬ shiˍ maˇ nawˇ law ce. Hk'e te yawˇ k'ai leh, oˇ ve hko a shaˉ shehˍ hpaˇ k'oˆ ce, chi shehˆ hkawˇ gaˬ ngaˬ laˇ g'awˇ ce awˬ shiˍ teˇ pawˆ le maˇ nawˇ law htawˇ hk'a loˬ. Miˬguiˬ chi ve, awˬ pon yehˇ baˇ ce awˬ ceuˬ taˇ cawˬ ve, taˇ te loˬ htawˇ hk'a loˬ leh k'oˆ ce. Hk'e te hko a shaˉ shehˍ hpaˇ le k'oˆ k'oˆ leh awˬ shehˍ hpaˇ ve a, taˇ te g'awˇ sheˍ. Ngaˬ hk'e ne awˬ kiˇ awˬ na lo hk'e ne duˇ a jiˇ hk'e ne duˇ leh hkiˇ hk'e ne ke ve awˬ shaˍ. Hkiˇ ke ve leh teˇ hkawˇ te g'awˇ leh maˇ, awˬ shiˍ maˇ nawˇ ve leh, htawˇ hk'a le hpehꞈ yaˇ k'awꞈ nawˇ ve leh daꞈ sheˍ yaˇ-oˬ leh k'oˆ leh, yawˇ kuˬ ve sheˍ yaˇ-oˬ. A viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha nawˬ leh ngaˬ haꞈ mehˍ. G'uiˬsha nawˬ leh ngaˬ haꞈ hk'e kuˇ chehˇ naˍ maˇ shiˍ mehˍ. Taˇ g'a kuˇ ve a. Hk'e maˇ hkawˇ, nawˬ haꞈ defense te chehˇ sheˍ, nawˬ haꞈ tawˍ taˇ nawˬ haꞈ awˬ bon te leh nawˬ haꞈ ga sheˍ teˇ g'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chehˇ chehˇ chehˇ-oˬ. Mvuhˇ naw awˬ pa taˇ te sheˍ g'awˇ sheˍ. Ngaˬ maˍ viˉ g'awˇ shaˍ, ngaˬ yawˇ geh dawˇ hk'aˇ piˇ g'awˇ shaˍ, a ceh taˇ htawˇ hk'a yaꞈ ceh taˇ ciˍ yaꞈ ve sheˍ k'oˆ leh, Yeˍsuˆ nyi g'a leh k'ai leh, nawˬ ve representatives, nawˬ ve to hteh G'uiˬsha geh k'ai chehˇ-oˬ ce. G'uiˬsha g'awˬ nawˬ haꞈ suh jehˇ gaˇ jaˇ sheˍ, nawˬ haꞈ htawˇ hk'a gaˇ jaˇ sheˍ, nawˬ haꞈ ciˍ yaꞈ gaˇ sheˍ, nawˬ haꞈ hkin gaˇ jaˇ sheˍ. Hk'e maˇ hkawˇ, a nawˬ ve lawyer, a nawˬ ve co ha hpawˇ ve lawyer Yeˍsuˆ Hkriꞈ mehˍ. Awˬ pa geh k'ai chehˇ ce, awˬ pa haꞈ defense te ce. A pa taˇ te sheˍ yaˇ ceh, ngaˬ maˍ viˉ g'awˇ shaˍ, ngaˬ sheˆ viˉ g'awˇ shaˍ, maˍ viˉ g'awˇ leh maˇ na ceh maˍ awˬ miˇ leh gaˬ nawˬ hk'aˇ hk'aw meh htawˇ hk'a cawˇ htawˇ hk'a leh, Yeˍsuˆ yawˇ awˬ pa haꞈ te leh lawˬ hk'aw chehˇ ce mehˍ. Chi Yeˍsuˆ awˬ bon jaˇ leh a nyi kuˇ cawˇ yaˇ-oˬ. Awˬ ceuˬ maˇ maˇ heˆ ve, a nyi ve ve awˬ ve shiˍ maˇ heˆ leh awˬ nuˇ awˬ hk'e yaˇ awˬ hk'aw lo le, G'uiˬsha yawˇ htawˇ hk'a ce, htawˇ hk'a to awˬ hk'aˇ cawˇ ve sheˍ, awˬ ceuˬ a nyi g'a mawˬ chehˇ ce yaˇ leh, hk'e maˇ hkawˇ Yeˍsuˆ pa taw nawˬ haꞈ mehˍ ngaˬ a shaꞈ g'a te sheˍ G'uiˬsha ve awˬ bon aꞈ chiˇ mvuh cawˇ ce yaˇ-oˬ. G'uiˬsha tawˇ pa haˉ nyi chi ve ngawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, a nyi kawˆ tuˬ iˍ chi mehˍ, a ve teˇ hpaˍ shaˍ tiꞈ maˇ taˍ ve. G'uiˬsha nawˬ haꞈ co ha yuˬ hk'a tuˬ yuˬ hk'a leh mvuhˇ naw ma k'ai tuˬ laˬ, maˇ k'ai-oˬ. Mvuhˇ naw hk'aw yuˬ kiˬ tuˬ yawˇ cuˇ caˇ chehˇ ce yaˇ-oˬ. Hk'e maˇ hkawˇ Yeˍsuˆ pa taw nawˬ a shaꞈ g'a te chehˇ sheˍ. A nawˬ ve co ha hpawˇ ve awˬ chi lehˬ, how deep your faith is, nawˬ G'uiˬsha haꞈ hkawˇ taw ma yonˍ chehˇ-oˬ le, hkawˇ taw ma na chehˇ-oˬ le, Yeˍsuˆ yonˍ chehˇ awˬ hk'aw lo, yawˇ teˇ maˇ nyi a na, nyi ma teˇ maˇ k'oˆ ve, what's your faith? Yonˍ chehˇ k'oˆ ve a htoꞈ le? How much faith do you have? Nawˬ yonˍ chehˇ hkawˇ taw ma cawˇ sheˍ. How were they formed? Yonˍ chehˇ cawˇ g'a tuˬ awˬ pon hkawehˇ g'a te law le? Leh k'oˆ yaꞈ nyi a na chehˇ sheˍ. Are your faith has grown each day? Nawˬ yonˍ chehˇ, Yeˍsuˆ yonˍ chehˇ teˇ nyi le le iˍ la mvuh la chehˇ-oˬ laˬ? Mehˆ leh teˇ hkawˇ peꞈ la te chehˇ-oˬ laˬ? Teˇ hkawˇ peꞈ la te chehˇ ve lehˬ, maˇ nawˇ sheˍ hk'aˬ htaˇ maˇ nawˇ mehˍ. Hk'e maˇ hkawˇ teˇ nyi peˇ teˇ nyi g'a iˍ la law yonˍ chehˇ awˬ hk'aw lo, iˍ la leh hkawˇ taw ma mvuh g'a hk'e taw g'a mvuh ve law, g'a taiˉ ve law. Chi htaˇ nawˬ ve awˬ shiˍ awˬ nu uˉ hkeh sha nawˬ sheˍ le leh a nyi g'a shiˍ tuˬ jaˇ leh, your faith has grown each day ce mehˍ. A viˉ a nyi teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ chi teˇ maˇ leh maˇ hpehꞈ mehˍ, awˬ chi nyiˇ maˇ leh maˇ hpehꞈ mehˍ, awˬ chi hk'a pehꞈ g'a cawˬ law. Yonˍ chehˇ lehˬ, Yeˍsuˆ yonˍ chehˇ awˬ hk'aw lo lehˬ, naˆ htaˇ ve yonˍ, pa htaˇ yonˍ, hk'e maˇ chehˇ sha miˇ sha g'a caˇ g'a dawˇ sha paw lehˬ, hiˉ hiˉ naˇ naˇ hpehꞈ te yaˇ htaˇ ve, Yeˍsuˆ a chi baˬ bon yehˬ cawˇ yehˬ maˇ yiˬ lehˬ, hpu taˇ shi taˇ maˇ taˇ, Yeˍsuˆ ve awˬ lawn maˇ k'oˆ daꞈ, miˇ hk'aˇ a loˍ leh g'aˇ ca, miˇ hk'aˇ k'oˆ maˇ g'a ve, G'uiˬsha awˬ bon maˇ na-oˬ mehˍ. Nawˬ loˍ htaˇ ve G'uiˬsha awˬ pehˍ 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 pehˍ, nawˬ ha te law sheˍ yaˇ. Hk'e maˇ hkawˇ nawˬ sha paw htaˇ nawˬ loˍ maˇ loˍ htaˇ ve, Yeˍsuˆ haꞈ nawˬ chehˇ laˬ sheˍ, ngaˬ hk'a k'o mehˍ hiˉ g'awˇ shaˍ hu chehˇ ve maˇ hpehꞈ mehˍ. Awˬ shiˍ maˇ nawˇ hawˬ. Nawˬ naˍ liˇ po k'oˆ yaw, naˍ sha hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ, sha paw a htoꞈ g'a hpehꞈ le, G'uiˬsha haꞈ hk'a nehˆ g'a te laˬ law hk'aˬ htaˇ le, G'uiˬsha g'a tcuh nawˇ daꞈ laˬ law. Oˇ hk'e ve liˇ po k'oˆ sheˍ, nawˬ law gaˇ sheˍ lehˬ, nawˬ loˍ sheˍ nawˬ law gaˇ G'uiˬsha law k'oˆ sheˍ. Liˇ po k'oˆ nawˬ law sheˍ teˇ yanˇ htaˇ nawˬ maˇ yuˬ leh law sheˍ ce. Nawˬ maˇ yuˬ leh law sheˍ pa taw, mehˆ ve nawˬ maˇ law sheˍ pa taw, Nawˬ maˇ g'a sheˍ k'oˆ sheˍ. Nawˬ loˍ sheˍ awˬ hk'aw lo, nawˬ yonˍ sheˍ awˬ hk'aw lo, nawˬ loˍ sheˍ awˬ hk'aw lo, nawˬ yonˍ sheˍ awˬ hk'aw lo nawˬ lawˬ. Oˇ hk'e ve G'uiˬsha yawˇ hpehꞈ la k'oˆ ve. Hk'e maˇ hk'oˆ hk'e te lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ awˬ to G'uiˬsha awˬ hk'aw lo hk'a nehˉ g'a te la G'uiˬsha g'a tcuh nawˆ daꞈ chehˇ ve laˬ lawˬ ceˇ. You stand the risk of constantly uprooted when the breeze and business routine start to blow and the wind suffering tragedy the whole. A nyi a shaꞈ teꞈ teˇ yanˇ htaˇ, oˇ chaweh a shuˍ ve ceˇ, oˇ chaweh k'oˆ ce maˇ ca k'oˆ a ceˇ mehˍ. Mvuhˇ hk'aw taw maˇ la le oˇ chaweh maˇ k'oˆ a ceˇ. Kaˇlaˇ pon maˬ te a k'oˆ ve, oˇ chaweh leh palm tree maˇ paw ceh leh oˇ chaweh maˇ k'oˆ a ceˇ mehˍ. A nyi Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ oˇ chaweh leh palm tree a shuˍ ve cawˇ ve ceˇ. Hk'e maˇ hk'oˆ teˇ maˇ a ceh liˇ maˇ la k'oˆ a sheˍ awˬ, teˇ maˇ cawˬ Kaˇlaˇ ve awˬ meh ve tumbleweed ve, tumbleweed te k'oˆ yaw, oˇ lo mvuhˇ biˇ le leh cawˇ ve leh, oˇ ve g'aˇ hpiˍ leh cawˇ ve mehˍ, mvuhˇ la pon ve mehˍ ve, oˇ ve awˬ chi maˇ cawˬ cawˬ awˬ htaˇ lo leh, teˇ maˇ leh tcuh nawˆ leh ceˇ, oˇ ve a tumbleweed k'oˆ ve, oˇ ve taˇ shuˍ ve ceˇ, oˇ ve tuˬ ve lehˬ, beˬ lawˇ sheˍ mvuhˇ iˉ baˆ la teˇ yanˇ htaˇ duˇ ve a nyi awˬ shiˍ nawˇ maˇ a ceˇ. A nyi shuˍ ve cawˇ ve co a hpawˇ ve oak tree leh palm tree a shuˍ ve ceˇ. Palm tree ve hkawˇ taw ma mvuhˇ la le yawˇ flexible hpehꞈ ve mehˍ. Maˇ cawˇ miˬ kaˇ lo teˇ g'aˇ le k'awꞈ taw a sheˍ, co hpawˇ teˇ g'aˇ le miˬ kaˇ oˇ ve a shuˍ ve k'oˆ sheˍ. Leh oˇ chaweh le maˇ ca k'oˆ a ceˇ. Leh tumbleweed a taˇ shuˍ ve k'oˆ sheˍ. A nyi yonˍ sheˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha hk'e ne tcuh nawˆ chehˇ laˬ, hiˉ hiˉ naˆ naˆ te leh hk'e ne tcuh nawˆ chehˇ laˬ k'oˆ sheˍ leh, blow and wind suffering and tragedy the whole day. Be like oak tree, palm tree, don't be like tumbleweed. But if you dig spiritual root, you will find yourself standing firm, no matter what come into your life. A nyi co ha liˇ hk'oˆ, co ha awˬ hk'aw lo yonˍ yeˬ leh awˬ chi na chehˇ ve, a htoꞈ leh maˇ k'oˆ, nawˬ kawˆ tuˬ maˇ cawˬ. Nawˬ standing firm. Nawˬ hk'aˬ htaˇ le hoꞈ yeˬ sheˍ yaˇ. Hk'aˬ htaˇ le hoꞈ yeˬ sheˍ yaˇ. Standing firm. Maˇ k'oˆ mehˍ. Weak maˇ te. Firm hk'aˬ htaˇ le te ceˇ, hk'aˬ htaˇ le hoꞈ yeˬ ceˇ, hk'aˬ htaˇ le shawˆ leh hpehꞈ ve ceˇ. A nyi g'a shiˍ tuˬ yaˇ oˬ. A htoꞈ teˇ ceuˬ la le nawˬ maˇ k'oˆ ceˇ. Mvuhˇ g'i baˇ a htoꞈ teˇ ceuˬ la le nawˬ maˇ k'oˆ k'oˆ yaˇ. Chi pa taw a nyi, nyi ma leh awˬ to co ha dawˇ hk'aˇ le leh va, G'uiˬsha haꞈ viˉ k'oˆ gaˇ ve leh, nyi ma awˬ to dawˇ hk'aˇ G'uiˬsha maˇ viˉ leh lehˬ, mvuhˇ co ha leh leh, awˬ chi leh lips, mvuhˇ co ha leh hk'a sheˍ teˇ yanˇ htaˇ maˇ hpehꞈ ceˇ. Mvuhˇ co ha leh awˬ chi hpehꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ maˇ cawˬ ceˇ, maˇ hpehꞈ ceˇ lehˬ. Liꞈ hpu k'oˆ sheˍ, liꞈ mvuhˇ co ha leh mehˍ, a pa a pa leh hkuˇ hk'a k'oˆ ve leh leh mvuhˇ naw ma maˇ g'a k'oˆ sheˍ. Nawˬ hk'a g'oˇ ve mvuhˇ co liˇ k'oˆ leh nyi ma awˬ to co ha dawˇ hk'aˇ leh leh va, G'uiˬsha k'awꞈ g'a hk'a leh, awˬ chi g'a nawˇ yaˇ ve ceˇ maˇ cawˬ. Hk'e ve awˬ shiˍ hk'a pehꞈ nu naˇ ve mehˍ. Awˬ shiˍ naˇ teˇ maˇ mehˍ a nyi, yaꞈ nyi dawˇ ve sheˍ awˬ shiˍ hk'a pehꞈ nu naˇ tuˬ. Awˬ shiˍ maˇ naˇ sheˍ g'awˬ, a htoꞈ te maˇ naˇ le k'oˆ ve, awˬ chi kuˇ miˬ kaˇ lo hk'e ne maˇ yaˇ sheˍ pa taw leh, awˬ shiˍ maˇ naˇ sheˍ leh a nyi g'a shiˍ jaˇ leh. My fellow Christian ceˇ, life is rooted in Christ will be followed by negative. A viˉ a naˍ teˇ hpaˍ k'oˆ sheˍ, a nyi Yeˍsuˆ awˬ hk'e awˬ hk'aw lo awˬ chi hk'e ne maˇ nawˇ chehˇ ve, maˇ nawˇ chehˇ ve, a nyi a shaꞈ teˇ sheˍ leh negative, negative hpehꞈ yaˇ. Life not rooted in Christ will be followed by negative. Maˇ hpehꞈ. Yeˍsuˆ awˬ hk'aw lo awˬ chi maˇ nawˇ chehˇ ve a shaꞈ teˇ sheˍ awˬ hk'aw lo maˇ hpehꞈ. Negative, negative maˇ daꞈ heˆ mehˍ. Maˇ daꞈ k'oˆ ve leh positive ve daꞈ ve. Yeˍsuˆ awˬ hk'aw lo positive a nyi cawˬ ve cawˬ sheˍ. A htoꞈ le positive, positive, a htoꞈ le negative taˇ cawˬ ve. Awˬ chi kuˇ nawˇ chehˇ ve Yeˍsuˆ awˬ hk'aw lo positive cawˬ ve yaˇ oˬ. Negative cawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ maˇ hpehꞈ ce, iˉ laˇ mvuh laˇ maˇ g'a ce. Don't be like the seed drop on the road under the rock. A nyi awˬ zuhˆ ca shiˍ teˇ yanˇ htaˇ, hawˉ mehˍ hawˉ lo cheˬ taˇ hpehꞈ ve. Mehˆ leh yaˇ k'awꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw lo, awˬ heh g'awˇ teˇ shiˍ yaˇ k'awꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw lo cheˬ sheˍ taˇ hpehꞈ ve ce. Hawˉ mehˍ hawˉ lo cheˬ sheˍ ve, teˇ htawˇ teˇ nu nehˬ yiˇ sheˍ. Hk'e maˇ k'oˆ, awˬ chi kuˇ maˇ lo yaˇ maˇ gaˬ. Chi pa taw leh mvuhˇ cha chiˆ teˇ yanˇ htaˇ awˬ yiˇ suh ve mehˍ. Awˬ yiˇ suh ve lehˬ, maˇ yiˇ maˇ mvuh pa taw leh awˬ shiˍ maˇ nawˇ. Yaˇ k'awꞈ hk'aˇ lo cheˬ le, yaˇ k'awꞈ hk'aˇ lo ve, yaˇ k'awꞈ tuˉ nu ve pa taw leh, miˬ hehˍ jaˇ ve pa taw leh, miˬ hk'aw lo geh maˇ gaˬ. Awˬ htaꞈ hpawˇ a chehˇ sheˍ, ngaˬ mawˬ leh la leh g'awˇ caˇ ve sheˍ k'oˆ sheˍ. Yeˍsuˆ tawˇ pa te ve parable te cawˬ. Hk'e hawˉ mehˆ htaˇ lo liˇ taˇ sheˍ ceˇ, hawˉ mehˆ deˇ hk'aw liˇ taˇ sheˍ leh, yaˇ k'aw hk'aˇ lo awˬ e g'awˇ te liˇ taˇ sheˍ ceˇ. A nyi, a shiˍ teˇ yanˇ htaˇ awˬ zuhˇ lehˬ, miˬ hkiˇ daꞈ hk'e lo sheˍ ceˇ, miˬ hkiˇ daꞈ hk'e lo sheˍ teˇ yanˇ htaˇ, hk'e ne geh leh awˬ shiˍ, awˬ yehˬ hk'e ne yehˬ taˍ leh awˬ shiˍ kuˇ hk'e ne geh leh, awˬ ve awˬ shiˍ awˬ nu, awˬ shiˍ teˇ hpaˍ haˉ te nu nawˇ a law ceˇ. 60, 30 pun, 60 pun, 100 pun nawˇ a law k'oˆ sheˍ. G'uiˬsha pon kanˉ te sheˍ, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo yonˍ sheˍ, yeˇ sheˍ ka tiˇ cawˬ sheˍ awˬ ceuˬ, a nyi awˬ hk'aw lo le leh pehˬ a tuˬ biˇ a tuˬ kuˬ sheˍ a oˇ lehˬ, hk'e ve a nyi awˬ zuhˇ sheˍ teˇ yanˇ htaˇ, daꞈ sheˍ miˬ shaˍ awˬ hk'aw lo a nyi sheˍ ceˇ. Be much fruit, keeping good roots and pull out the bad roots. A nyi ngawˬ ceˇ, maˇ daꞈ sheˍ awˬ chi kuˇ ve g'aw hk'aˬ, daꞈ sheˍ awˬ chi kuˇ ve hkeh taˍ laˬ, daꞈ sheˍ awˬ yeˇ ve taˍ laˬ, maˇ daꞈ sheˍ awˬ yeˇ ve g'aw hk'aˬ k'oˆ sheˍ. Ngaˬ hui ve beh yaˇ awˬ hk'aw lo, tangerine teˇ pawˆ cawˬ sheˍ. Hk'aˬ htaˇ liˇ maˇ nawˆ, chi nyi hk'aw teˇ shiˍ nawˇ sheˍ. Ngaˬ yuˬ hk'aˬ leh k'oˆ te meh htaꞈ k'oˆ teˇ shiˍ nawˇ chehˇ la taˍ laˬ ngawˬ sheˍ k'oˆ sheˍ. Teˇ shiˍ nawˇ chehˇ meh. Liˇ maˇ ngawˬ ve awˬ heh g'awˇ teˇ yanˇ, heh maˇ maˇ ve teˇ shiˍ liˇ maˇ nawˇ ceh yuˬ hk'aˬ leh le, taˍ laˬ ngawˬ shaˍ nehˉ shiˍ. Hk'aˬ nyi shiˍ nawˇ maˇ nawˇ ceh yuˬ hk'aˬ leh cawˇ cawˇ yaˇ ve yoˬ. Yeˇ ve laˇ k'awꞈ liˇ g'awˇ hkeh leh leh, maˇ nawˇ ceh maˇ heˆ leh, awˬ ve G'uiˬsha liˇ awˬ shiˍ, awˬ ve awˬ yanˇ gaˬ leh hk'aˬ htaˇ liˇ maˇ nawˇ sheˍ maˇ nawˇ hk'oˆ a shu sha shu awˬ pon, hkiˬ chiˇ pun tuˬ shu awˬ pon shu sha tuˬ awˬ ceuˬ cawˬ ve, G'uiˬsha yawˇ maˇ taˍ laˬ yuˬ hk'aˬ leh k'oˆ sheˍ. A ciˉ tawˇ paˍ haˉ te k'oˆ sheˍ, a kuˇ ceh taˍ laˬ sheˍ, miˬguiˬ awˬ pon shu daꞈ leh ce, miˬguiˬ awˬ pon waste the land lehˬ, awˬ pon leh teˇ taˍ leh awˬ pon maˇ cawˬ, awˬ nuˇ teˇ ceuˬ hk'a ve daꞈ htawˇ hk'a loˬ k'oˆ sheˍ. Hk'e maˇ k'oˆ teˇ hk'awˇ te ngawˬ shaˍ, hkiˇ hkeh neˇ hkiˇ ngawˬ shaˍ k'oˆ sheˍ meh. Yeˍsuˆ k'oˆ ve, nawˬ leh ngaˬ bon hkawˇ hkeh neˇ maˍ ve shaˍ. Ceˇ caꞈ saˍ laˍ cuˇ leh awˬ nuˇ ve, a yaꞈ pa cuˇ leh awˬ nuˇ ve, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ cuˇ leh bon hkawˇ hkeh neˇ maˍ ve shaˍ. A ceh taˇ te sheˍ ve leh awˬ pa law k'awꞈ sheˍ sheˍ teˇ ceuˬ hpehꞈ yaˇ nyi, ngaˬ shiˍ sheˍ yaˇ oˇ lehˬ, a nyi hkiˇ yiˍ daꞈ tuˬ loˬ sheˍ cawˇ sheˍ leh, maˇ daꞈ sheˍ awˬ yeˇ g'aw hk'aˬ leh daꞈ sheˍ awˬ yeˇ ve hkeh neˇ taˍ laˬ sheˍ. Let your root deep down under the ground means trust the Lord. Faith in the Lord, depend on the Lord, follow the Lord. A nyi ve awˬ chi kuˇ pehˉ na mehˆ daꞈ leh k'oˆ sheˍ g'awˬ, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo leh spiritual hpawˇ co ha hpawˇ dawˇ ve, G'uiˬsha hk'e neˇ yonˍ k'oˆ sheˍ. Trust the Lord, G'uiˬsha hk'e neˇ yonˍ leh, faith in the Lord leh, G'uiˬsha hk'e neˇ g'aˇ va k'oˆ sheˍ leh, G'uiˬsha hk'aˇ nawˬ g'a e. Yeˍsuˆ a yonˍ leh, trust leh, faith leh, depend on the Lord te chehˇ ve, you won't fail. You'll be successful in your life leh, nawˬ k'oˆ sheˍ awˬ ceuˬ maˇ cawˬ haw. Nawˬ iˍ laˇ mvuh laˇ tuˬ nawˬ ve a shaꞈ teˇ shiˍ awˬ hk'aw lo, co ve teˇ co awˬ hk'aw lo lehˬ, G'uiˬsha nawˬ leh ngaˬ, nawˬ leh ngaˬ awˬ bon na tuˬ, G'uiˬsha yawˇ tcuh laˬ sheˍ hpehꞈ sheˍ yaˇ oˇ lehˬ, fruitfulness will be, unfruitful will be fruitful. Nawˬ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo yonˍ yeˇ ka tiˇ yeˇ leh, G'uiˬsha awˬ pon cuˇ caˇ leh G'uiˬsha awˬ hk'aw lo a shaꞈ teˇ chehˇ ve, awˬ shiˍ maˇ nawˇ maˇ te awˬ ceuˬ mehˍ. Unfruitfulness maˇ te ceˇ, will be fruitfulness. Awˬ shiˍ hkeh neˇ nawˇ law ceˇ. Nawˬ liˇ g'a caˇ, shu a liˇ k'awꞈ caˍ ve sheˍ, shu liˇ awˬ shiˍ g'a caˇ sheˍ awˬ ceuˬ cawˬ tuˬ ve awˬ lehˬ, the people who does have fruitfulness, their faith is connection to the Lord. Chaw maˇ awˬ lehˬ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo yonˍ sheˍ liˇ cawˬ haw. Awˬ shiˍ nawˇ maˇ sheˍ, yonˍ sheˍ awˬ shiˍ nawˇ maˇ sheˍ cawˬ. Oˇ ve g'awˬ G'uiˬsha htaꞈ connection te sheˍ mehˍ. G'uiˬsha kuˬ daꞈ ka daꞈ sheˍ sheˍ mehˍ. Oˇ ve teˇ hpaˍ awˬ shiˍ nawˇ sheˍ, hk'a pehꞈ nawˇ sheˍ sheˍ chaw teˇ hpaˍ G'uiˬsha kuˬ daꞈ ka daꞈ sheˍ. Hk'e liˇ maˇ nawˇ sheˍ cawˬ haw, maˇ nawˇ sheˍ g'awˬ G'uiˬsha htaꞈ hkeh neˇ a yiˇ maˇ yuˬ sheˍ chaw teˇ hpaˍ cawˬ sheˍ lehˬ, nyi moˍ cawˬ sheˍ. Connection to the Lord, dependence with the Lord, continue with the Lord. G'uiˬsha htaꞈ kuˬ daꞈ ka daꞈ sheˍ sheˍ, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va sheˍ sheˍ leh, G'uiˬsha htaꞈ hk'aˬ htaˇ liˇ continue te sheˍ. Ca leh G'uiˬsha awˬ hk'aw lo a shaꞈ teˇ sheˍ sheˍ chaw teˇ hpaˍ cawˬ sheˍ yaˇ lehˬ, fruitfulness lehˬ, unfruitfulness taˇ hpehꞈ ve, fruitfulness hpehꞈ ve cawˬ sheˍ yaˇ oˬ. Why Christian have not fruitfulness? Nyi ma teˇ ma awˬ hk'aw lo k'oˆ sheˍ, a htoꞈ te leh Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ shiˍ awˬ nu hkeh neˇ maˇ nawˇ leh ceˇ. Nyi ma teˇ ma k'oˆ sheˍ g'awˬ, a lack of moisture. Moisture k'oˆ sheˍ g'awˬ, awˬ ve maˇ nehˆ sheˍ mehˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon awˬ shiˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn awˬ taˇ yawˇ nyi ma awˬ hk'aw lo maˇ nehˆ sheˍ. Awˬ ceuˬ cawˬ yaˇ pa taw leh, awˬ shiˍ awˬ nu Maˇ cawˬ ve ceˇ. Chaw Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo, Luˉkaꞈ 8 maˇ te leh 6 maˇ awˬ hk'aw lo, teˇ maˇ cawˬ sheˍ awˬ hk'aw lo, Luˉkaꞈ 8 maˇ te leh 6 maˇ awˬ hk'aw lo, teˇ taw g'aw ve lehˬ, 8 maˇ te leh 6 maˇ awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, awˬ zuhˇ teˇ hpaˍ, awˬ zuhˇ teˇ hpaˍ teˇ pehˇ pehˇ a lehˬ, ha peꞈ ve hawˉ mehˆ htaˇ lo che leh, yeˇ laˇ chi teˇ yanˇ, miˇ shaˍ guˇ chi pa taw, nawˬ k'ai guˇ k'ai sheˍ yaˇ. Miˇ shaˍ guˇ chi teˇ yanˇ htaˇ nawˬ k'ai guˇ k'ai ve ceˇ. Aˬ htoꞈ te leh guˇ le, maˍ nehˉ te leh, maˇ cuˇ maˇ yaˇ leh maˇ lo, miˇ awˬ hk'aw lo g'awˬ, maˇ cuˇ naˉ lo gaˇ ve a kaˉ cawˬ chehˇ cawˬ mehˍ. Yawˇ ve moist, moist te, moist k'oˆ ve lehˬ, nehˉ chi mehˆ cawˬ chehˇ cawˬ. Hk'e maˇ k'oˆ, awˬ htaˇ leh ca chehˇ ve, hawˬ chiˇ pa taw shehˍ hk'e maˇ k'oˆ, naˉ chaw maˇ cuˇ g'a yaˇ ve ceˇ. Maˇ lo naˉ chaw chehˇ maˇ lo gaˇ ve a kaˉ cawˬ chehˇ cawˬ. Hk'e ve, aˬ htoꞈ te leh awˬ shiˍ maˇ nawˇ le k'oˆ ve, chaw maˇ awˬ lack of moisture, maˍ nehˉ sheˍ. Yeˍsuˆ ve awˬ lawn maˍ nehˉ sheˍ. Chaw k'oˆ ce, Others who fell on the shallow soil, which are lying on rock. This seed began to grow, but soon it withered and died for the lack of moisture. A nyi a ve na teˇ hpaˍ-oˬ, hawˉ mehˍ lehˬ, hawˉ mehˍ k'oˆ ce awˬ, teˇ htawˇ teˇ duˇ nehˉ pawˍ ve a kaˉ nehˉ hawˉ mehˍ. Hk'e maˇ k'oˆ, teˇ htawˇ teˇ duˇ nehˉ ve guˇ ve ce leh, a nu ve nyi ma, nyi ma chi chi ve hawˉ mehˍ taˇ suhˍ ve ceˇ. Yeˍsuˆ k'oˆ ce, Don't be like our heart rock. Don't be like a rock. Rock k'oˆ ve pawˍ ve chaw mawˇ k'oˆ ve lehˬ, hawˉ mehˍ htaˇ a kaˉ pawˍ leh k'oˆ ce, teˇ htawˇ ve nehˉ teˇ htawˇ guˇ ve. Instantly nehˉ ve instantly dries up. Teˇ htawˇ nehˉ nehˉ la ve teˇ htawˇ nehˉ guˇ ve. Hk'e ve, aˬ htoꞈ te leh awˬ shiˍ maˇ nawˇ le leh k'oˆ ve, awˬ to awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ ve awˬ lawn awˬ tanˇ teˇ hpaˍ maˇ nehˉ pa taw leh, ve awˬ shiˍ maˇ nawˇ te sheˍ k'oˆ ce leh, The rock, even though in the first place is getting wet, but pretty soon to get dry easily k'oˆ ce. The water could stay there a few seconds and soon dry up. Maˇ nehˉ hpehꞈ ve ce. A nyi Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ha lehˬ bon hkawˇ maˍ te htaˇ, Yeˍsuˆ ve awˬ lawn awˬ tanˇ maˍ te htaˇ, Yeˍsuˆ ve awˬ lawn naˍ paw hkawˇ geh ve hk'e nehˉ duˇ laˬ yoˬ. Yeˍsuˆ k'oˆ ce, naˍ paw cawˇ ve teˇ hpaˍ hk'e nehˉ na k'oˆ ce mehˍ. Yawˇ a nyi deˇ laˬ ce mehˍ. Naˍ paw cawˇ ve teˇ hpaˍ hk'e nehˉ na yawˇ ve ha lehˬ bon hkawˇ k'oˆ ce mehˍ. Hk'e ve a nyi, ha lehˬ bon hkawˇ maˍ te htaˇ, naˍ paw cawˇ ve teˇ hpaˍ hk'e nehˉ na leh hk'e nehˉ nehˉ chehˇ ve leh, Yeˍsuˆ ve awˬ lawn ve awˬ tanˇ a nyi hk'aw lo nehˉ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ shiˍ awˬ nu maˇ g'a tuˬ awˬ pon a nyi shiˍ shiˍ yaˇ leh chi pa taw, nehˉ shiˍ teˇ maˬ a nyi awˬ hk'aw lo cawˬ ve guˇ k'ai sheˍ awˬ ceuˬ a nyi awˬ hk'aw lo taˇ cawˬ ve guˇ k'ai sheˍ yaˇ-oˬ. Chaw Maˍkuˆ liꞈ 4 leh 1 leh 9 leh 6 k'oˆ ce, Let anyone who has ear to hear k'oˆ ve, let him hear. A chi k'oˆ ce, naˍ paw cawˇ ve teˇ hpaˍ hk'e nehˉ na, hk'e nehˉ kaˇ loˬ ve ce. Listen to the word of God, fellow Christian. Yeˍsuˆ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'e nehˉ na, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. If you do that, you will have lack of moisture. Nawˬ na chehˇ teˇ yanˇ htaˇ, awˬ g'uˇ hkehˉ maˇ te ce, moist lehˬ awˬ cehˇ nawˉ nyi ma awˬ hk'aw lo, awˬ to awˬ hk'aw lo cawˬ tuˬ yaˇ-oˬ. A nyi Yeˍsuˆ ve awˬ lawn awˬ tanˇ na leh hk'e duˇ laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, nyi ma awˬ hk'aw lo nehˉ chehˇ sheˍ mehˍ. Lawˇkaꞈ hpawˇ lo a suhˉ cehˬ tcuhˉ sheˍ nyi sheˍ leh, Lawˇkaꞈ hpawˇ lo suhˉ cehˬ tcuhˉ sheˍ nyi ve ve, a htoꞈ te leh ve awˬ chi kuˇ maˇ cuˇ yaˇ leh a chi g'a k'oˆ tehꞈ, a kaˉ la sheˍ sheˍ pa taw leh, evergreen lehˬ, awˬ hpaˇ liˇ hk'aˬ htaˇ liˇ nawˉ leh hpehꞈ ce, awˬ shiˍ lu maˇ hpehꞈ, maˇ piˇ mehˍ, hk'aˬ htaˇ liˇ nawˉ leh hpehꞈ ce, awˬ lawn ve a kaˉ g'a caˇ ce pa taw nehˉ chehˇ pa taw leh, a nyi Yeˍsuˆ awˬ hk'aw lo chehˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ ve tawˇ hkawˇ yuˬ leh maˍ kiˍ teˇ a nyi haꞈ yuˬ leh na ve teˇ yanˇ htaˇ, a nyi awˬ hk'aw lo nehˉ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, a nyi awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ liˇ nawˉ leh hpehꞈ ce mehˍ. Hk'aˬ htaˇ liˇ ha lehˬ dawˇ sha sheˍ hpehꞈ ce, hk'aˬ htaˇ liˇ mehˆ hkawˇ shiˍ leh hpehꞈ ce, nyi ma lu sheˍ maˇ cawˬ, hpehꞈ bawˇ sheˍ maˇ cawˬ, hk'aˬ htaˇ liˇ ha lehˬ dawˇ sha sheˍ cawˬ tuˬ yaˇ-oˬ k'oˆ gaˇ ce. Dawˇ sha ce leh mehˆ awˬ shiˍ liˇ hk'a pehˍ nawˇ tuˬ shu ngawˬ leh, hki chiˇ po sheˍ maˇ cawˬ leh shu ngawˬ leh hiˉ yuˬ jaw sheˍ nawˬ leh ngaˬ awˬ hk'aw lo cawˬ tuˬ yaˇ-oˬ. Chaw Yoˇhanˬ 3 leh Yoˇhanˬ 7 ma tehꞈ 31 ma awˬ hk'aw k'oˆ ce, Whoever believe in me, as the scripture has said, out of his heart will flow rivers of living water. Yoˇhanˬ 7 ma tehꞈ 38 ma awˬ hk'aw k'oˆ ce, A shu leh maˇ k'oˆ, yawˇ ve tawˇ hkawˇ na ve ce lehˬ, yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo aꞈ kaˇ yiˍ tuˬ cawˬ tuˬ ce. Nehˉ chehˇ tuˬ k'oˆ ce. Daꞈ sheˍ awˬ ceuˬ cawˬ tuˬ yaˇ-oˬ. K'oˆ gaˇ yaꞈ nyi a maˍ laˬ sheˍ leh, Our body need water. Do you know that our body is almost? A nyi ve awˬ to awˬ hk'aw lo le aꞈ kaˇ cawˬ tuˬ loˍ ce mehˍ. Aꞈ kaˇ maˇ cawˬ suh ve yaˇ. Nawˬ leh ngaˬ shiˍ chehˇ naˍ maˇ shiˍ, a nyi ve awˬ to awˬ chi awˬ hk'aw lo Kaˇlaˇ teˇ g'aˇ bon maˍ k'oˆ ce, aꞈ kaˇ hkawehˇ le, liquor leh water k'oˆ ce. A nyi ve awˬ to awˬ hk'aw lo aꞈ kaˇ 80% cawˬ ce mehˍ. Aꞈ kaˇ chi a nyi ve awˬ to awˬ hk'aw lo ngaˬ 80% ve ce. Aꞈ kaˇ maˇ cawˬ suh ve yaˇ lehˬ, hk'e a nyi ve awˬ to awˬ hk'aw lo aꞈ kaˇ 80% cawˬ ve ce. Aꞈ kaˇ k'oˆ ve aꞈ kaˇ maˇ cawˬ ve, aꞈ kaˇ leh awˬ teˇ hpaˍ maˇ cawˬ ve suh ve yaˇ. Awˬ nu ve maˇ cawˬ leh a ceh chehˇ g'a sheˍ leh, lehˬ food leh water maˇ cawˬ ve can't survive lehˬ, a shaꞈ teˇ maˇ g'a suh ve laˇ. Chi pa taw a nyi ve awˬ to awˬ hk'aw lo shu PhD teˇ hpaˍ bon maˍ laˬ k'oˆ ve, 80% contain in our body. Aꞈ kaˇ cawˬ laˬ ce leh, hk'e te 80% pa taw leh, aꞈ kaˇ teˇ ceuˬ lehˬ a yiˇ jaˇ ce, a nyi g'a shiˍ jaˇ 80% cawˬ leh, a htoꞈ te leh aꞈ kaˇ a nyi awˬ to hk'aw lo cawˬ cawˇ le, a nyi aꞈ kaˇ hk'aw lo cawˬ cawˇ cawˇ ce, a nyi hawˬ shiˍ te yanˇ htaˇ mehˆ iˉ g'a tawˆ tuˬ. Nawˬ aꞈ kaˇ maˇ cawˬ pehˍ awˬ to awˬ hk'oˆ gu hk'e ve mehˆ hawˬ le mehˆ iˉ maˇ tawˆ mehˍ gu hk'e pehˍ laˇ. Mehˆ hawˬ leh mehˆ iˉ tawˆ chehˇ ve aꞈ kaˇ cawˬ chehˇ ve nawˬ awˬ hk'aw lo 80% cawˬ chehˇ ve pa taw leh, hawˬ ve mehˆ iˉ co co te leh, oˇ ve aꞈ kaˇ mehˍ. Aꞈ kaˇ maˇ cawˬ pehˍ, a nyi aꞈ kaˇ loˍ sheˍ yaˇ lehˬ, hk'e ve a nyi aꞈ kaˇ hawˬ ve mehˆ iˉ tawˆ sheˍ lehˬ, a nyi awˬ caˇ ki te yanˇ htaˇ saliva, cuˬ iˉ nyi chi saliva k'oˆ ce. Saliva chi chi leh aꞈ kaˇ yaˇ-oˬ. Saliva chi cawˬ pa taw leh awˬ behˇ te yanˇ htaˇ nehˉ leh leh dawˬ gaˬ sheˍ lehˬ, saliva chi ve cuˬ iˉ chi maˇ cawˬ ve hk'aw tawˍ behˇ ve awˬ gu hk'e leh leh dawˬ maˇ gaˬ-oˬ. Chi ve aꞈ kaˇ pa taw leh geh gaˬ sheˍ. Hawˬ sheˍ te yanˇ htaˇ, aꞈ kaˇ pa taw leh mehˆ iˉ tawˆ sheˍ mehˍ. Hk'e te ve a nyi aꞈ kaˇ loˍ sheˍ, a nyi suh g'a mawˬ yaˇ lehˬ, hk'e ve a nyi ve glands lehˬ, a nyi glands ve awˬ co lo awˬ to awˬ hk'aw lo gland cawˬ, laiˉ maˇ cawˬ sheˍ lehˬ, kidney gland ve heart gland leh, co ve liver gland laiˉ ceuˬ gland cawˬ chi le aꞈ kaˇ loˍ sheˍ yaˇ-oˬ. Aꞈ kaˇ maˇ cawˬ maˇ hpehꞈ, aꞈ kaˇ loˍ sheˍ yaˇ-oˬ. Leh a nyi ve cool down awˬ pon lehˬ, hk'e hk'e kuˇ awˬ tcuh teˇ hpaˍ le aꞈ kaˇ loˍ sheˍ mehˍ, awˬ g'i loˍ sheˍ mehˍ. Awˬ g'i maˇ loˍ ve awˬ gu hk'e hpehꞈ suh yaˇ. Hk'e ve aꞈ kaˇ kuˇ sheˍ mawˬ, loˍ sheˍ a nyi shiˍ yaˇ chi pa taw, awˬ g'awˇ awˬ ma awˬ jaw teˇ hpaˍ le lubricate hpehꞈ leh awˬ tcuh teˇ hpaˍ le, awˬ g'awˇ teˇ hpaˍ le g'a nehˉ law. Maˇ nehˉ ve chi ve maˇ hpehꞈ-aw lehˬ, hk'e aꞈ kaˇ 80% ceh aꞈ kaˇ k'oˆ ce lehˬ, daꞈ jaˇ sheˍ awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ hpehꞈ tcuhˇ jaˇ sheˍ le aꞈ kaˇ maˇ cawˬ maˇ hpehꞈ-aw. Hk'e ve a nyi awˬ to awˬ hk'aw lo a ve moist lehˬ, nehˉ sheˍ sheˍ teˇ ceuˬ guˇ sheˍ maˇ g'a cawˬ ce, nehˉ sheˍ cawˬ ve nawˬ ve awˬ shiˍ awˬ nu hk'a pehꞈ nu nawˇ a to awˬ pon guˇ ve awˬ shiˍ maˇ nawˇ sheˍ awˬ hk'aw lo awˬ ceh lo a suh ve ce mehˍ. Hk'e ve nehˉ tuˬ teˇ maˇ a nyi loˍ sheˍ law awˬ to awˬ hk'aw lo aꞈ kaˇ teˇ maˇ cawˬ tuˬ a nyi loˍ sheˍ yaˇ. A nu ve top to the bottom lehˬ, choˬ te leh choˬ hk'a gaˇ a nyi nehˉ tuˬ teˇ maˇ loˍ sheˍ yaˇ lehˬ, nehˉ chi awˬ Yeˍsuˆ htaꞈ g'a cuˇ sheˍ back to lehˬ, Yeˍsuˆ htaꞈ g'a cuˇ sheˍ yaˇ, Yeˍsuˆ htaꞈ g'a yonˍ sheˍ yaˇ-oˬ. A nu ve awˬ to awˬ hk'aw lo teˇ maˇ le le lehˬ, awˬ hkiˬ teˇ maˇ le le loˍ ve nehˉ tuˬ a nyi g'a te sheˍ yaˇ-oˬ lehˬ, nawˬ nehˉ sheˍ awˬ ceuˬ cawˬ chehˇ ve nehˉ sheˍ chi ve lehˬ, symbolize lehˬ tcuh kiˇ awˬ faith, nehˉ sheˍ k'oˆ ve yonˍ sheˍ teˇ maˇ tcuh kiˇ la sheˍ leh salvation htaiˍ hkawˇ sheˍ leh provision, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ caˍ taw sheˍ gaˬ sheˍ, chi ve htaꞈ nehˉ sheˍ leh k'oˆ ve tcuh kiˇ a maˍ laˬ ce lehˬ, hk'e ve yonˍ sheˍ teˇ maˇ leh, yonˍ sheˍ teˇ maˇ leh htaiˍ hkawˇ sheˍ leh G'uiˬsha provision hpehꞈ sheˍ, ngawˬ haˉ shaˍ sheˍ, gaˬ sheˍ, awˬ ceuˬ aꞈ kaˇ haꞈ tcuh kiˇ hpehꞈ la sheˍ leh, water is essential to our physical living, just as Jesus is essential to our spiritual living. Aꞈ kaˇ g'awˬ lehˬ a nyi awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ physical hpawˇ loˍ jaˇ ce awˬ ceuˬ teˇ maˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ g'awˬ lehˬ a nyi ve co ha hpawˇ loˍ jaˇ ce teˇ maˇ very essential lehˬ very important. Aꞈ kaˇ a nyi awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ loˍ sheˍ, a shu liˇ loˍ sheˍ yaˇ leh co ha hpawˇ a htoꞈ le, a shu liˇ Yeˍsuˆ htaꞈ loˍ sheˍ mehˍ, loˍ sheˍ, a nyi awˬ ceuˬ g'a cawˬ sheˍ hpehꞈ sheˍ yaˇ-oˬ. Oˇ hk'e shehˍ ma shehˍ leh awˬ hk'aw lo a htoꞈ te pa taw leh a nyi Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ shiˍ awˬ nu maˇ nawˇ le ce, Awˬ shiˍ awˬ nu maˇ nawˇ sheh leh teˇ maˇ g'awˬ. A nyi Yeˍsuˆ htaꞈ come from not abiding in Christ. Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ tcuh nawˇ sheh pa taw leh awˬ shiˍ awˬ nu maˇ nawˇ e ce. Chaw Yoˇhanˬ liꞈ 15 maˇ te leh, 5 maˇ awˬ hk'aw lo k'oˆ laˇ sheˍ hkawehˇ le. Ngaˬ awˬ lehˬ a pehˉ meuˇ te hpehꞈ leh, neˇ hehˉ awˬ lehˬ awˬ kaˍ teˇ hpaˍ hpehꞈ sheˍ yaˇ oˬ. Ngaˬ awˬ hk'aw lo chehˇ leh ngaˬ liˇ nawˬ awˬ hk'aw lo chehˇ sheˍ chaw teˇ hpaˍ awˬ lehˬ awˬ shiˍ hk'a pehˇ nuˇ nawˇ tuˬ yaˇ oˬ. Awˬ lawn ve ngaˬ haꞈ hpaˇ daꞈ ve neˇ hehˉ teˇ chaw liˇ te maˇ g'a tuˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ ceh hpehꞈ a nyi awˬ kaˍ hpehꞈ sheˍ. Yawˇ a nawˬ leh ngaˬ yawˇ awˬ hk'aw lo yawˇ liˇ ngaˬ awˬ hk'aw lo chehˇ ve ce. Hk'e leh yawˇ hpaˇ daꞈ ve nawˬ leh ngaˬ teˇ chaw te maˇ g'a tuˬ meh. Yeˍsuˆ hpaˇ daꞈ teˇ chaw te maˇ g'a nyi. Hk'e a nyi teˇ g'aˇ tuˬ awˬ nawˬ liˇ Yeˍsuˆ awˬ hk'aw lo leh Yeˍsuˆ laꞈ nyi awˬ hk'aw lo chehˇ ve nawˬ teˇ ceuˬ le le te g'a shiˍ yaˇ oˬ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo hk'e k'oˆ laˇ sheˍ yaˇ leh ve Yoˇhanˬ liꞈ awˬ hk'aw lo a nyi a htoꞈ te leh maˇ nawˇ le, awˬ shiˍ awˬ nu maˇ nawˇ le k'oˆ ve, chaw yaˇ vaˇ yaˇ teˇ hpaˍ, you call me master and obey me not. Chaw yaˇ vaˇ yaˇ teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ lehˬ ngaˬ ve Jawˇmawˇ ngaˬ ve G'uiˬsha hpehꞈ yaˇ oˬ. Hk'e maˇ k'oˆ, yawˇ hk'oˆ maˇ na lawˬ ce. Chi pa taw awˬ shiˍ maˇ nawˇ e ce. Nyi ma teˇ maˇ k'oˆ k'oˆ le. You call me light and see me not. Yeˍsuˆ lehˬ ngaˬ ve awˬ g'euˆ hpehꞈ yaˇ oˬ leh k'oˆ laˇ leh, ngaˬ geh maˇ chehˇ lawˬ ce. Awˬ g'euˆ geh a nyi g'a chehˇ lawˬ leh, awˬ g'euˆ ve daꞈ jaˇ awˬ naˉ tuˬ maˇ chehˇ gaˇ. Chaw maˇ awˬ Yeˍsuˆ lehˬ ngaˬ ve awˬ g'euˆ yaˇ oˬ. Yeˍsuˆ lehˬ biˇ G'uiˬsha awˬ g'euˆ laˇ paw yaˇ oˬ leh, yawˇ geh maˇ chehˇ lawˬ ce. Chi pa taw awˬ shiˍ maˇ nawˇ sheˍ k'oˆ ce. Shehˍ leh teˇ maˇ k'oˆ k'oˆ le, Yeˍsuˆ a nyi a maˍ laˇ sheˍ. You call me the way and walk me not. Yeˍsuˆ lehˬ ngaˬ ve yaˇ k'awꞈ yaˇ oˬ leh, yawˇ geh yaˇ k'awꞈ maˇ toˇ lawˬ ce. Nawˬ hk'e hpehꞈ chehˇ laˇ. Awˬ leh teˇ maˇ k'oˆ k'oˆ le. You call me life and leave me not. Nawˬ lehˬ Yeˍsuˆ lehˬ ngaˬ ve a shaꞈ hpehꞈ yaˇ oˬ. Yawˇ lehˬ co ha hpehꞈ yaˇ oˬ. Hk'e te leh yawˇ geh teˇ geh maˇ chehˇ le ce. Awˬ shiˍ maˇ nawˇ ce meh. Awˬ nawˬ ve teˇ maˇ, ngaˬ maˇ k'oˆ k'oˆ le, you call me wise and follow me not. Yeˍsuˆ lehˬ cuˇ yiˍ cawˬ jaˇ sheˍ yaˇ oˬ. Hk'e maˇ hkawˇ yawˇ hk'aˇ nawˬ maˇ la lawˬ ce. Hkawˇ ma teˇ maˇ k'oˆ k'oˆ le, you call me fair and love me not. Yeˍsuˆ lehˬ hteˇ cawˇ jaˇ sheˍ hpehꞈ yaˇ oˬ. Hk'e maˇ hkawˇ ngaˬ haꞈ maˇ ha lawˬ ce nyi ce k'oˆ laˇ leh mawˇ k'aw. Awˬ nawˬ teˇ maˇ suhˍ ma k'oˆ k'oˆ le, you call me rich and ask me not. Yeˍsuˆ lehˬ sha paw jaˇ sheˍ yaˇ oˬ. G'uiˬsha lehˬ sha paw jaˇ. Hk'e maˇ hkawˇ hk'e k'oˆ laˇ leh, ngaˬ geh yawˇ k'oˆ sheˍ, ngaˬ haꞈ maˇ na lawˬ ce teˇ ceuˬ le. Luˬ nyi teˇ htaˇ maˇ lawˬ lawˬ ce. Yeˍsuˆ sha paw jaˇ oˬ laˇ. Hk'e maˇ k'oˆ k'oˆ le, you call me eternal and seek me not. Yeˍsuˆ lehˬ co co taiˍ taiˍ ve G'uiˬsha hpehꞈ yaˇ leh k'oˆ laˇ, yawˇ haꞈ maˇ g'a caˍ lawˬ ce. Awˬ nawˬ teˇ maˇ hehꞈ, if I condemn you, blame me not. Ngaˬ nawˬ haꞈ ciˍ yanˍ, ngaˬ nawˬ haꞈ ve suh jehˇ ve le, ngaˬ haꞈ venˇbaˆ maˇ taˍ lawˬ ce. A viˉ a nyi teˇ hpaˍ-oˬ, Yeˍsuˆ nawˬ haꞈ k'oˆ laˇ sheˍ. Awˬ lawn chi teˇ hpaˍ a nyi mawˇ cawˬ leh k'oˆ ce mehˍ. G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha-oˬ, k'oˆ yaw g'a sheˍ leh a shu le lehˬ, chi hk'e hk'e k'oˆ e G'uiˬsha chiˇ mvuh sheˍ, chi hk'e chi hk'e k'oˆ, hk'e maˇ hkawˇ yawˇ k'oˆ laˇ hehꞈ, a sha te te htaˇ oˇ hk'e maˇ te lawˬ k'oˆ gaˇ sheˍ. A sha k'oˆ laˇ hehꞈ, a sha ve yawˇ hk'aˇ nawˬ oˇ hk'e maˇ te lawˬ, yawˇ maˇ g'a caˍ lawˬ, yawˇ hk'aw lo maˇ chehˇ lawˬ, mawˇ cawˬ leh k'oˆ yaˇ pa taw leh, mawˇ cawˬ leh awˇ chi leh g'uˇ hpehꞈ yaˇ pa taw leh, maˇ na yaˇ pa taw leh, awˬ shiˍ maˇ nawꞈ sheˍ k'oˆ sheˍ leh, nawˬ awˬ ceh ma awˬ to nyi ma cawˬ a dawˇ hk'aˇ oˇ hk'e k'oˆ ve G'uiˬsha awˬ hk'aw lo g'a chehˇ lawˬ, oˇ hk'e te chehˇ leh te htaˇ awˬ shiˍ hk'a pehꞈ nawˬ tuˬ mawˇ cawˬ leh k'oˆ sheˍ ve maˇ hpehꞈ, mawˇ cawˬ leh G'uiˬsha chiˇ mvuh sheˍ ve maˇ hpehꞈ lawˬ leh, mawˇ cawˬ a shu ve k'oˆ chaw yaˇ-oˬ, mawˇ cawˬ nawꞈ chehˇ pa taw leh mawˇ cawˬ maˇ yuˬ hk'a ve tawˇ oˇ sheˍ awˬ hk'aˬ htaˇ le ve heˆ leh, hk'e maˇ hkawˇ the important g'awˬ leh awˬ to nyi ma cawˬ a G'uiˬsha ha laˬ leh k'oˆ sheˍ ve le leh yawˇ awˬ to awˬ hk'aw lo awˬ shiˍ awˬ nu hk'a pehꞈ maˇ nawꞈ tuˬ k'oˆ a sheˍ sheˍ leh, hk'e pa taw leh a nyi yaꞈ nyi awˬ moˇ liˇ gaˬ leh a ceh vaˇ sheˍ k'o k'oˆ ve meh. Hk'e ve yaꞈ nyi a nyi k'oˆ laˇ sheˍ hk'a gaˬ leh, k'oˆ laˇ sheˍ hk'a gaˬ a yiˇ maˇ yuˬ sheˍ, maˇ g'a te sheˍ pa taw co a hpawˇ g'awˬ awˬ shiˍ maˇ nawꞈ sheˍ. Yeˍsuˆ geh awˬ k'awꞈ a nyi g'a chehˇ sheˍ lehˬ, awˬ chi g'a na sheˍ leh awˬ chi ku g'a nehˉ sheˍ. Awˬ chi g'a na sheˍ, awˬ chi ku g'a nehˉ sheˍ leh, Yeˍsuˆ geh a nyi g'a chehˇ sheˍ, shehˍ leh awˬ hk'aw lo a nyi g'a cawˬ lawˬ ce leh, root lehˬ moisture hpehꞈ ve, abiding Christ hpehꞈ ve lehˬ, oˇ hk'e hpehꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ chi kuˉ kuˉ ve, awˬ kaˍ kuˉ ve awˬ chi ve awˬ ceh g'a tcuh nawˉ sheˍ. Awˬ ceh maˇ tcuh nawˉ chehˇ ve, yawˇ tawˇ hk'a leh chiˇ baˬ laˇ. Tawˇ hk'a piˇ ve tehꞈ suh leh, a miˬ hkawꞈ baˇ kiˬ k'oˆ sheˍ. Teˇ pawˆ htaˇ Yeˍsuˆ leh awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ ha leh bon hkawˇ maˍ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, a kuˉ ceh teˇ ceh mawˬ e sheˍ ve le, a kuˉ ceh. A kuˉ ceh ngawˬ e pehˇ daꞈ meh, awˬ hpaˍ pehˇ daꞈ meh ce. K'ai leh awˬ shiˍ sha caˇ ve te k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ shiˍ maˇ nawˇ lawˬ ce, a kuˉ ceh awˬ htaꞈ k'awꞈ pehˇ daꞈ meh te leh, hk'e te Yeˍsuˆ teˇ yanˇ htaˇ leh hkeˍ ce meh. Kanˇ paˍ meh. A kuˉ ceh chi ve pehˇ daꞈ meh te leh maˇ nawˇ sheˍ, suh htaˇ leh k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ ngawˬ chehˇ teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ leh suh e ce. It's miracles lehˬ, oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ meh. Ngawˬ Yeˍsuˆ kanˇ paˍ hkawˇ tawˆ e le. Nawˬ kiˬ nawˬ cawˇ purpose lehˬ, G'uiˬsha hpanˍ laˬ chehˇ teˇ kiˬ teˇ cawˇ maˇ te maˇ nawˇ sheˍ pa taw leh, yawˇ hkeˍ teˇ yanˇ htaˇ suh le. A nyi yaˇ nyi dawˇ mawˬ tuˬ a yiˇ jaˇ meh awˬ shiˍ nawˇ ve teˇ maˬ. Nawˬ kiˬ nawˬ cawˇ jaˇ ce ha ceh nawˬ loˬ. Haꞈ daꞈ hpawˇ awˬ nawˬ leh, G'uiˬsha pon kanˉ te hpawˇ awˬ nawˬ, bon yehˬ cawˇ yehˬ k'ai hpawˇ awˬ nawˬ lehˬ, hpu tanˇ shi tanˇ lehˬ, tanˇ hpawˇ nawˬ ga haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ ga hpawˇ awˬ shiˍ nawˬ cawˇ ve ce. Leh awˬ g'aˇ awˬ shaˍ piˇ daꞈ hpawˇ awˬ shiˍ nawˬ cawˇ ve. Teˇ pehˇ ve Pawˇluꞈ a, awˬ yawˬ pa bon yaˇ teˇ chaw leh Hkriꞈ yaˇ te laˬ yaw. Mawˬ jaˇ ve, 36 ve k'o 36 yaˇ, 46 46 yaˇ bon yaˇ, oˇ hk'e hpehꞈ ve lehˬ, nawˬ cawˇ ve maˇ nawˇ, a htoꞈ te maˇ nawˇ le. Teˇ maˬ awˬ, awˬ chi kuˇ maˇ nehˉ sheˍ, teˇ maˬ awˬ chi maˇ na sheˍ. Nyi ma teˇ maˬ Yeˍsuˆ maˇ tcuh nawˇ sheˍ pa taw leh, awˬ shiˍ maˇ nawˇ sheˍ. Te k'o yaꞈ nyi g'a shiˍ sheˍ leh, yaꞈ nyi awˬ shiˍ maˇ nawˇ sheˍ awˬ hk'aw awˬ shiˍ nawˇ viˉ k'oˆ gaˇ sheˍ. Awˬ shiˍ nawˇ viˉ teˇ g'aˇ Yeˍsuˆ a ca daꞈ leh awˬ chi na cawˬ geh ve, nehˉ ve awˬ chi kuˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ htaꞈ taˍ chehˇ chehˇ ve k'oˆ gaˇ sheˍ meh. Chi ve cawˬ chehˇ ve, nawˬ maˇ nawˇ leh kuˇ liˇ nawˇ ve law. Awˬ maˇ nawˇ g'a awˬ shiˍ maˇ nawˇ sheˍ kuˇ liˇ nawˇ ve law. Mvuhˇ teˇ maˬ nawˬ nyi ma hk'aw lo taˍ awˬ sheh leh chi ve, liꞈ hpu shehˉ taw cawˬ laˬ sheˍ leh, awˬ laꞈ sheh leh cawˬ laˬ haw. Yoˇhanˬ 15 maˬ leh 5 maˬ leh Luˉkaꞈ 8 maˬ 16 maˬ leh tuˬ lo Maꞈhtehˍ liꞈ 13 leh 16 maˬ awˬ hk'aw lo, awˬ leh a shaꞈ teˇ k'ai teˇ yuˬ k'oˆ gaˇ yaˇ-oˬ leh. OK, awˬ bon uiˍ leh yaꞈ nyi bon nyi shiˉ nyi hpehꞈ leh bon g'a lawˬ sheˍ pa taw G'uiˬsha ve awˬ bon chiˇ mvuh sheˍ. Yaꞈ nyi nyi geh G'uiˬsha ngawˬ leh ha sha ve hk'a shuˍ, next week k'o g'a htaˇ g'a G'uiˬsha nyi geh chehˇ ve lehˬ, na gawˬ hpehꞈ bawˬ dawˇ a sheˍ ve meh ka hpehꞈ ka ve lehˬ, a naˍ liˇ nyi geh la-e teˇ yanˇ htaˇ nyi maˇ g'a vaˇ tuˬ, maˇ g'a shuˆ sha tuˬ, maˇ g'a nehˬ tuˬ, maˇ g'a hehˍ tuˬ awˬ pon liˇ k'ai jawˬ kaꞈ ve k'oˆ gaˇ yaˇ-oˬ leh, chehˇ sha miˬ sha pyawˬ sha yehˬ kaꞈ hpehꞈ ve lehˬ, G'uiˬsha a loˍ cawˇ nyi hk'a sha leh a shaꞈ teˇ k'ai teˇ yanˇ htaˇ, oˇ yawˇ dawˇ te G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve, G'uiˬsha nyi heˆ geh teˇ g'aˇ le geh te chehˇ-oˬ meh. Lehˬ a nyi maˇ mawˇ sheˍ leh, hk'e maˇ k'oˆ nawˬ tzuhˬ shehˍ awˬ daꞈ kehˬ cawˬ a hpu lo geh chehˇ ve lehˬ, tzuhˬ shehˍ daꞈ maˇ daꞈ sheˍ, daꞈ shehˍ te tuˬ maˇ daꞈ shehˍ taˇ te leh k'oˆ ve dawˇ hpawꞈ heˆ yoˬ ve, daꞈ kehˬ cawˬ a hpu lo dawˇ hpawꞈ heˆ yaˇ-oˬ leh, awˬ bon jaˇ k'oˆ a G'uiˬsha, awˬ geh awˬ bon naꞈ ve ve lehˬ, a meh, G'uiˬsha geh bon lawˬ shaˍ leh bon lawˬ a nyi teˇ geh hpehꞈ k'ai ve. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo chehˇ sheˍ ngaˬ ve mvuhˇ naw pa G'uiˬsha, awˬ bon uiˍ jaˇ yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui geh chehˇ leh chi hk'e chi hk'e leh ga sheˍ pa taw, yaꞈ nyi unfruitfulness awˬ shiˍ maˇ nawˇ sheˍ awˬ lawn ngaˬ hui g'a henˇ sheˍ. Maˇ nawˇ sheˍ awˬ ceuˬ chi ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ g'a cawˬ leh, nawˇ sheˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui geh ga tuˬ awˬ pon, nawˬ ngaˬ hui te leh geh chehˇ leh chi hk'e chi hk'e leh ga sheˍ. Yaꞈ nyi ha leh kaꞈ a shaꞈ teˇ ceuˬ kaꞈ next week hk'aw g'a htaˇ g'a, nawˬ hui ve ha sha ga laˇ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ ve mehˍ cuˇ leh mvuhˇ naw pa nawˬ geh bon lawˬ leh chehˇ sheˍ yaˇ. Awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ, awˬ bon uiˍ jaˇ.